тахка-тахкана, всё, на помойку, стопроцентно хӀара ложная идеология аьлла кхийтина со. Цхьа сомнение йоцуш, цхьа подвешенное состояние йоцуш. Иштта ситуация яра-кх. А первый доӀанаш отрицать дар, дӀататтар бахьана хӀун дара? ДоӀанаш мел ду, с детства дора ас, доӀанаш цхьацца, хӀуманаш цхьацца, семейный проблема цхьацца, иштта оцу кепара цхьа халонаш уьш, доӀанаш деш, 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 кӀордийнера суна доӀанаш де, цхьа ситуация хуьйсалаш аьлла, цхьа Дела мичахь ву те, суг жима волчу денца нанас элира, со иштта 2-3 или сколько мне года было, нанас элира, что доӀанаш де Далла лу хьуна цо, цуьнгара дехаш волахь, цо лу хьуна по-любому иштта. Волавеллера со доӀанаш дора, цхьацца хала йолу ситуацеш, гӀо де, накъостал. Цхьа жоп дац луш, цхьа хӀума дац хийцалуш, цхьа хӀума вообще, хӀара ма вуй те аьлла. Иштта сомнение прокрасться динера-кх. ХӀара мичахь ву? Цул тӀе отринуть дина, ладно, короче, со сай хила веза хила. Нигилизм или ферри, цхьа идеология, а, нет, нигилизм яцара. Милнаге, стоицизм боху идеология, цхьа пару статей я прочитал, там говорится, все испытания, всё там, чё всё выпадает, ты сам себе хозяин, тебя стойко преодолевать ты своими действиями, упорством, иштта преодолевать, иштта цигара цхьацца понятие яра ас хьаэца ту водира. Иштта ду-кх аьлла хета суна, вся сила, вся мощь не у Аллаха, а в нас и у нас. И этот мир меняем только мы и наши действия. Ничего от того, что ты в третью часть ночи будешь стоять на коленях, в воздух какие-то заклинания произнося, ничего не изменится. 99 цӀе аминира ас де Аллахье ю бохуш йолу. Уьш хӀинца йицъелла, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим, Ал-Малик, Ал-Хамид, Ал-Джабар, Ал-Мутакаббир, Зул-Джалали вал-Икрам бохуш. Дукха диц, постоянно практиковать деш. Да, амин. И доӀанаш деш Ӏаш вара-кх, короче. Буддист санна, да. Хазин, дика инвестиция йина хилла ма иза дина. Йина де. Шуьга ладоьгӀна, со вообще бузу бацара. Да, хьан цхьа критический мышление хилла. Не, сан кхин хӀун ду хаьий? Цхьа нуд яьттина яц, цхьа нуд нем дац. Цу тӀехь сан заставить ца волу, мел жоьжахати кхузар вала, иза а ду. Всё равно, не знаю, короче, характер вообще роль играет дина моьцу. Илдам бу. Ну, со хӀинца ца кхеташ хӀун ду хаьий шуна? ХӀинца со бойуш дукха дика. Вроде бы здоровое мышление йолуш, здоровый бу аьлла хеташ бу со, дагахь дерг ца хаьа суна. Но и суна больной хеташ ду хӀумаш дац, уьш тӀелоцу цара динехь далахь, как бы, всё нормально олий, цул тӀаьхьа сомневаться волавелла. Муха? Ас, суна лартӀехь ца хеташ ду хӀумаш дац, уьш принять до-кх хӀинца. Цхьа суна нормально хеташ болу нах. Кхетий? Да, да. И хӀума ца кхета, может, иштта цхьа психология ю те бохуш. И хӀума тӀаьхьа хевшаш вац-кх со. Вроде бы Ӏовдал бац уьш. Ну, бывает люди иштта. И цо, и жима йолчу ялийнехь, цара рабство лаьцнехь, и Дала бахахь нормально ду-кх бохуш. Аса хӀо чу буьйцуш ду, ден дерш берш ца буьйцуш, дукха дика адекватно шайн ду, деша а дуьйцуш, шайн болх некъ лелош нах буьйцуш ас. Кхетий шу? Кхета, кхета, суна хаьа ахь дуьйцу. Тасина эксперименташ, 4.24, да, дийш, Ибн Аббас, далин хадис дуьйцуш. Иштта лаьца, изнасиловать йина церан, Будановс диннаг дина церан бохуш. Ну, тогда другое время бохуш, да, булукуш. Дела, дика ду, глобальный проблемаш вайгахь йоцуш, уьш ша сан коьртехь яла хьеравелла ву со. Дика ду-кх и Пхьарматас ма алла. Права человека изобрести йина, и мила ву американский президент, рабство отменить йина волу. И дуьнен чу веана. ХӀара дуьне бусалба нахана гардеана даларе. Вон ситуаци яра. Дика ду, Европа вай карахь йолуш бахахь? Дера баккха. Эцу Венехь и Османская империя, халифат сацийна европейцаша. Они же под Веной были уже, шайн халифат расширить йина османский, ЛГБТ шайн халифат. А веанчу хенахь цхьа муха анекдот дацара, цхьа хилла случай санна, иза цхьа недавний, ну, цхьа недавний аьлча, ну, в нашем веке ара дукха вай, иштта хилла, ну, в 20 веке, скажем, хилла случай ю аьлла, и дуьйцуш иштта хӀума дара кхузахь. Короче, из каких-то, ну, мусульманских, скажем, стран послали эмиссаров по Европе, по Западу, посмотреть, как там насчёт ислама, как там с мусульманами, как там насчёт религии, иштта. Иштта цхьа нах лакха бахкийтина. В общем, вояж, путешествие йина цара, массанхьа чекхбевлла уьш. Нормально, цивилизованный странашка ло, керстанийн пачхьалкхашка ло. Потом они вернулись к своим, и, ну, там, наверное, на уровне руководства какое-то собрание, и шейхаш, моллаш там, да, спрашивали, хӀун дара, муха дара. И дӀадуьйцуш, шайна гинарг иштта дуьйцуш хилла цара якобы. И там кто-то спросил, ну, это типа всё понятно. Бусулба нах бара цигахь дукха, там мусульман было, там, как там дело было с мусульманами. Бусулба нах бара цигахь, типа, вукхара ответ делира боху. Бусулба нах кӀезиг гира шайна цигахь, но бусулба дин чохь, бусулба дино дуьйцуш долу хьашт дукха кхочуш, короче, гира шайна цигахь, типа. Кхийрий шу маьӀна, как бы, исламо хьадуьйцуш долу цхьа нийса хӀумаш дац, которые среди мусульман должны происходить. Типа, мусульман мы мало видели там, но вот эти правила исламские, их мы видели повсюду. Типа, они жили как бы, хотя они кафиры, но они так, у них всё так правильно, чётко, как вроде бы должно было быть у мусульман, но у них в странах нету этих правил, там не соблюдают или там на законодательном уровне. Короче, цхьаьна бала бац, вот, къоман цхьаьна. Иштта ответ делира бохуш. Ну, это такая продуманная история, или цхьа масал далош, цхьа сравнительная такая, цхьа стопроцентно хилла аьлла хӀума дацара. Иштта киц-киц санна дуьйцуш хӀума дара кхузахь, хьан веанчу хенахь, чӀогӀа лелаш, дежурный. Бусулбанийн хьашт кхочушдеш, бусулбанийн хьашт дукха гира шайна цигахь, типа, бусулба нах кӀезиг гира шайна, но церан хьашт кхочушдеш меттигаш. И хӀун боху ду цара, типа, что они свои правила у мусульман переняли? Нет. Ну, что они настолько правильно, у них всё чётко отлажено, система там, порядок, права, низам, да, низам буй, который среди мусульман сегодня нету, что у этих неверных, они между собой там на государственном уровне так как бы соблюдают. Не то, что они у мусульман что-то переняли. То, что должно быть как бы по исламу среди мусульман, но их как бы нету. Только религия это говорит, что должно быть, но народ там не соблюдает, скажем. А у них они это соблюдают там между собой, ну, в жизни, там, в бытие, в государстве, там, ну, везде, скажем так, в принципе, глобально. И не индивидуальные какие-то случаи. Примерно, кхийтина ас муха боху. Да, кхийтина ас. И когда я это слышал, я тоже анализ делал, суна иштта ислам, вайн хьадийцина, вайн девзаш долу ислам, всю жизнь жимал, что да. Вроде бы всё идеально должно быть. Ну, цӀахь дуьйна дӀа иза, нахана юкъахь вайн и мел идеально лелаш ду вайна хууш ма дуй, и вай ца дийцчи. Вайна вай ваьш девза, вай нахана юкъахь мичахь муха хӀун лела а хаьа вайна. Ткъа дуьххьара кхуза хьавеача, хьан первое хуьлуш впечатление, ты это видишь, то, что должно было быть у тебя, у тебя этого никогда не было, а тут смотришь, везде какой-то порядок, лично нехан чу а вахана, цу чохь долу хьал хьуна ца хаьа, ты в дома не заходишь, ты не смотришь ихние души, ну, ты знаешь, что они как бы неверные, но то, что ты видишь в обществе, как это общество, система сложена, вот эти все правила, там, без взятки, медицина, ну, масане ду, соседи, там, этих заборов нету трёхметровых между соседями, никто во двор не лезет, там, ну, вот такие вот, с таких вот минимальных я отталкивался, со лелача, иштта оглядывался, о, Дашо, хӀара европейцаш бац, хӀинца и цаьрца болх беш ву со, церан, короче, чоьнаш цӀанъеш иштта аса дац. ХӀинца поначалу со, короче, хӀорш цхьа декъазаллаш ю, нохчий бу, короче, вообще чӀогӀа нах аьлла, цхьа и хӀума дара сан, цхьа хан ялац. Ну, хӀорш чӀогӀа цхьа муха эр, цхьа уважительный, шайн цхьа по-своему цхьа ларам беш олий цунах. Цхьа шайн гӀиллакхаш долуш, цхьа иштта нах буш. ХӀинца суна цхьа хӀума хаьа, хӀинца аса дӀакхоьхьуш болу болх бац. Бусулбачаьрций, цаьрций аьтта яц, цунах гӀуллакх хуьлуш дац. Нохчий маца хьегӀа а ца бо. ХӀинца кху европейцашций бен ма иштта болх дӀакхехьа болуш бац. ЦӀена конфликт хир яра цигахь, элементарно ахча хьадала ца бохуш кхетий. Цхьа чохь цӀена Ӏаш болуш, вроде бы, да, буьйха Ӏаш верг хир ву, кхин хир ву. Ну, аккуратно нах бу хӀорш. ТӀаккха хӀорш бойуш болу, цхьа шо, ши шо дац, масийтта шо ду суна уьш бойуш болу, разные клиенташ бац. Уьш гуш хуьлу кхунна, нах муха Ӏаш бу, жимма нахана юкъа ваьлча. Со кхета а бохучунах, со кхузахь Ӏаш 20 шо хан ю, суна чӀогӀа дика бевзарш. Я тоже когда-то хотел, хӀинца ахь Не, со ала гӀертарг хӀун ду хаьий, дашо, дара, хӀокхахь Ӏаш волу со 20 шо ду общий, но 20 шарахь цхьа иштта лично цаьрца кхин гӀуллакх хир дац, ца до, цхьа школехь, по работе дац, и вообще кхин опыт ю соьга хаьттича. Кхетий хьо? Ас кхузахь школехь ца дешна, со мелла воккха а ву со, сразу опыт хилла с первого дня, со цкъа переводчик ца хилла. Сан кхуза кхойра къомаца дукха контакт хилла, ас хӀинца а ю. Суна кхин менталитет хӀума а ма боху, суна евза. Со хӀун ала гӀерта, ладогӀа, хӀинца ахь бохуш, со муха кхеташ ма вуй. ХӀинца со иштта ахь беш болу болх, я один раз подумал, иштта фирма хьаела. Ну, сан цхьа доттагӀа, ну, друг вара сан воккха саг. Ша къоман жуьгти вара, ну, ша жуьгти ву бохуш лелаш вацара, масех гражданство яра, ну, кхузахь шен дукхахйолу дахар окху махкахь, цхьа ши-кхо шо велла иза. И тӀаккха суна вай нохчийн зударий гуш бу, оцу фирманаш тӀе болх беш, массанхьа там, Ӏарбой, турецкий, разный, кегий субподрядчикаш олу-кх, на большие фирмы болх беш кегий фирманаш. Я думаю, иштта ИП хьаийлина сайна, ас сам ИП хилла кхузахь, пока временно сацийна, ну, по другим делам, по другой работе. Пока сайн могуш воцчо сацийна со. И ас иштта ас накъостиг хьахийра ас, иштта дагадеана суна, и иштта ша мо кхуза гӀалахь суна мел бевзаш болу зударий иштта болх беш бу, олу, ну, обслуживающий, не там уборка еш, там, и то, массанхьа, не, клининг ара ду кху цунах. Иштта дан ваьлла со, цо суна посоветовать дира, цо соьга элира, со дика вевзара цунах, хьо как личность, ты 20 лет, 20 шо мэр города вевза хьуна, хьан цунна любой меттехь. Куьг гуш, как хьо нохчи ву аьлла, дуьххьара вевзинчу хенахь нохчи ву аьлла вевзина ву хьо. Цхьана метте префектура, цхьана метте цӀа и фамилия, цхьа со чоьхьа ваьлча, ну, цхьа местный житель санна, цхьа юьртахь ца хуьлу. Цхьа уже всю жизнь Ӏаш вовза вевзаш, иштта тӀехула, кетӀа вехачуьнга, иштта Ӏуьйрдиг-суьйрдиг еш хьа иштта. Кхин масала цхьа доттагӀаш дац, любой иштта, вай нехан гӀуллакх хуьлуш йолу агентство яла, любой чу воьдучу чохь со вевзаш ву. И со чу ваханчигахь, цхьана меттехь сан гӀуллакх, любой меттехь, даже со первый раз чу вахча, чу вахана меттехь, сан гӀуллакх чекхдолуш ду сразу любой меттехь. И цо соьга боху, хӀара шайн къам чӀогӀа доверительный ду. Ахьа хӀинца, масала, цхьана нохчийн зударий нанет вийр бу, допустим. А хӀорш тешаме бу, там хьал долуш хуьлу, кхин а хуьлу. ТӀаккха болх дӀабеш, беш дац, аьлла, цхьаммо шен чохь иштта охьайиллинчигахь, там стоящий цхьа хӀума юьтур ю, я деши хуьлийла, я сахьт, ну, какой-то бижутерия, чё-то. И цхьа зуда мел дика хилахь, Ӏеха ма лой, типа, адам иштта, цхьа лёгкий добыча киреча. Цхьаммо раз аьлла, хӀума кисана таӀор ю, там, къайлайоккхур ю. Белхо представитель хьо ма вуй, как бы. Кханалам юха юьхьанца гӀуттург хьо ву, аьлла иштта. Кхетий цо соьга бохург, хӀинца цуьнан суть хӀун ю? Иштта, действительно, ойла йира ас, хӀинца ас даже къамел динчу хенахь. Типа, юьхьанца гӀуттур ву аьлла, и болх ца бина аьлла, цу тӀе даьлла, хӀун ю? Нет, ца бина аьлла дац иза, просто кхин баш цхьа генара, боху, цхьа план хӀоттийна хӀума дац аса, сайн гӀуллакх деш Ӏаш ву со, цхьа просто мысль дагеара суна. Аса-м цхьа масалан дуьйцуш ду и. Ас сайн лиънехь бийр бара, и запустить дийр дара ас и. Ас-м кхуза зудар, и болх белхаш деш болу зударшка аьллера, ас и фирма хьайиллича, сан фирма тӀе болх бийр бара, ахь вообще, ахь дика а йолу, хьо лара а вийр ма вара. Цунах кхечанхьа харцахь, бакъахь ахча хьалуш, ца луш, хьийзош, иштта белхаш ешчул, типа, хьоьца дика хир ма дара, хьаелла, сих-сих намекать деш, ара дуьхьал кхаьчча вайна зударша иштта хьа ца йоьлла а бохуш. Иштта хӀума момент, цхьа просто коьртачу мысли еанера суна. Ахь дуьйцу дерг ницкъ цхьа Ӏовза хила дац, вай долчохь чисто нохчий зударий бен бац. ХӀун иза? Такого вообще не было, да, там яхьий, там, наоборот, вайчаьрца гӀолехь долуш волу кхечу хӀуманах бо зударш, цара дечул гӀуллакх дац, во-первых. Цхьа клиент яра, цхьа трюк использовать еш, иза кел яьлча хенахь дарий, массо а маьӀ-маьӀне, массо а чоьнаш, цхьа центаш, соьмаш охьайихкина, короче. Иза сан беллачо аьллера, лачкъа кхоьхьуш хӀара дина, гӀаро чохь аьлла дац, мелочь охьайихкина массанхьа, чуьра хӀума хьойхьош типа. ЦӀа чуьра хӀума, и хӀума вообще вай зударша лела ца до хьуна. Суна нисделла дац, хьо масийтта шарахь. Дела, ас цара дийла ду аьлла ма ца Ӏийний со, масала. Кхетий? Ас буьйцуш болу зударш суна бевзаш, шайн семьяш царна бевзаш. Именно ас къамел дина болу зударш суна бевзаш бу. Ну, ас уьш хьаэца. Цара ца дарха, кхиберш иштта цхьа белхало расширяться дан волуш. Кхечу къоман, именно нохчашна тӀехь соцур ма дац иза, кхо зуда хьаэца. Расширяться дан волуш, кхин верг, кхечу къоман верг хьаоьцур ву, кхин. Именно вай нохчаша и дийла ду аьлла, цу тӀехь ойла а сецца, ца деш, хьа ца йоьллуш, Ӏийна ма ца боху ас. Цара и дийла ду аьлла, суна дага а ца дийна. Просто наоборот, случай кхечу къоман берш бац, кхечу къоман берш бац, цаьрца хила аса проблема. Наоборот, вайчаьрца вообще хила яц. Ну, цундела боху ас, тхан болх бан волавелча, нохчий ши-кхо зудчунна тӀехь соцур ма вац хьо, юха кхин а расширяться ма дой, жим-жим шо даьлча, ши шо даьлча, кхин уже хьайн цхьа фильм йоккха мел хуьлу, кхин расширяться дан ма лаьа хьуна, хьайн дан луш хилча, хьайн дан хууш хилча, хьайн болх бевзаш хилча, дӀабоьдуш хилча, например, сом хуьлуш хилча. Иштта цхьа юха, да, иштта цхьа, цу ма тӀехь, ой, просто иштта ойла йира-кх ас, ну, ас-м и хӀунда дуьйцуш ду ас, и цу тӀехь именно цунах тасавелла, хьа ца йоьллуш, сецира аьлла дуьйцуш дац ас, и масал, цхьа иштта цхьа масал ду-кх и кхеран менталитет, и ала гӀертар ду-кх со кхеран доверчивости, цхьа, цу вай дуьйцуш долу тема юкъа догӀуш иштта цхьа. По теме хьахийна хӀума ду-кх и, именно вай нохчийн зударшна тӀе цхьа хьур яра аьлла, цу тӀе далош дуьйцуш дац иза. ХӀорш кхеран хьал дийца гӀерташ хьахийна ду ас. ХӀокхеран бакъдерг аьлча, шайн тактика хуьлу, цхьа бер санна да, цхьа хӀума доцу хӀума да, цхьа хӀумаш лело беллуш дац. Шаьш ах хьадала ца лаьа, хӀорш кхин ца хилча, ах сахьтана тӀаьхьа йисний, хӀунда аьлча йиттина йолу хӀумаш цхьа кегий елли, кхидерли, олий цхьа резко хӀума дӀадугӀу доккха, особенно шаьш дӀаболучу хенахь. Иштта цхьа хӀумаш хуьлу церан. Полностью. Или шо ша бац, но в основном клиенташций ца хилла сан проблема, ле вай беллошций ца хилла дукха дерг. Ну, цхьа хӀума доцучун цхьана дац хӀума, ну, цхьа общий хьалаьцча бац. Ну, вуьшта, хала болх бу, хала болх бу иза. Ну, даже дагана инфаркт хир йолуш дац, дукха догийта. Цундела аса до цхьа яккхий отельш, уьш вообще хьаьвча я яц ас уьш. Уьш вообще хала ю цигахь, реально инфаркт хила лийр ву, отельш сехьа болх бахь. Вообще, оцу мукъа хан ца хуьлу, постоянно дӀакхойкхуш, хьакхойкхуш, и телефонаш еш, стресс еш, короче. Например, догийта. А вуьшта хьан отельш яцахь карахь, аша цхьа къаьхьа расширяться ца дало. Ну, соьга-м ца дан дела, может. Соьга гӀолехь волчу дийр дуй. Иштта вариант ю-кх. Ца дало, отель, шуна яккхий объекташ еза, хӀуна, частный, нехан, цӀенош, хӀусамаш чухула ваьллаларх расширяться далур дац. Яккхий объекташ мел Дела, и честно хӀума дац, мел дика вариант ю, чисто хьал деш бен. Со цхьа жимма реза ву, со дӀавоккхуш ву. Эрен сайн дог вообще ас эта ца дой, просто даже элементарно ахча хьедеш вега вац. Иза ша беш, короче. Сразу дӀадоккху ас цаьрца дерг. Вуьш чӀогӀа дог эр до цара. Постоянно хьоьга хьаязъеш, телефонаш етташ нах хуьлу дац, цхьаберш, цхьа нудненаш буй. Цхьа гӀуллакх дош доцуш хьоьга связи буьйш, разборкаш еш, и иштта клиенташ а дӀа ца бан, а цара дог эдина вуьйр ву просто. А волуш хенахь, ас минимум вола ма лой, всё равно, цундела повар. Сом и бан пока, и сом и бан яхча вац, в принципе, хӀинца. Цхьа иза, цхьа иттех шо хьал ду иза. Цул тӀаьхьа сайца кхин белхаш лелийна аса. И вай цхьа низам, кху ас далийна долу и цхьа кицан тӀе гӀо, иштта хьахийна дара ас иза кхин. Именно нохчий аьлла, да, зациклиться дан хӀума долуш хьахийна дацара. Иштта каждый бизнес юкъахь шен минус ду-кх. Каждый хӀума да ца ло, хьан возможность хьаьжна хуьлу иза. Муха ду хаьа, ас лично муха дара хаьа. Ас дуьхьал дӀадолош хенахь со а нохчи ву, ас дӀахӀиттош волу белхало а нохчи бу. И я представляю, как бы, свою нацию, кхета, личность, как личность, и моя фирма, если там и жима фирма елахь, разница яц, и все мои эти работники, вай къоман нах бу уьш. И дара иза тормоз тохар, кхета, масала, цхьаьнгге цхьа ледарло йолахь, и суна ца лаьара-кх, и ца хууш, и яла, яла, иштта нохчий шен оценка яйта. Не хотел этого. Если б сразу цхьа интернациональный, цхьа кхечу къоман нах, иштта цхьа, со кхечу къоман волуш хилча, я цхьа француз белахь, кхин белахь, цхьа кегаделла берш хилча. Ну, я с минимум хотел сперва отталкиваться, сайн бевзаш болу зударий, которые уже работают, на людей. Несколько женщин их было. И с минимума сайца практика эца, цхьа жимма Ӏама а дина, иштта цхьана шарахь цхьа минимум тӀехь болх бо ахь. Аншаев Виталий шовзалц. Любой бизнес тӀехь ду-кх, или хьан ахча делахь, сразу ахча вложить дай, круто хьайоьлла, я цхьа айхьа къа а хьоьгуш, айхьа пахать деш, расширяться до ахь цхьа. Любой стройка ла, ремонт чо еш вала, бен дац, я милла хӀума лелош вала. Если у тебя есть деньги, там, акхар обычно местный чаще кредит доккху, сразу же ахча туху фирма. Серьёзно цхьа фирма хьан ма йолу дукхахчара. Или шен цхьа профессия хуьлу цуьнан, шен личная профессия. И шен личная ша болх а беш, цхьа ши-кхо белхало шена балха а оьций, ша къа а хьоьгуш, годами он пашет, потом расширяется, шайн дайшкахь дуьйна иштта хьайогӀуш ма ю кхеран, шайн махкахь Ӏаш бохуш, шайн цӀахь бохуш. Цхьа яккхий фирмаш, уьш цхьана дийнахь нисъелла фирмаш ма яц уьш. Кстати, и бакъ ду хьуна, и сан конкурент ша беш по 100 лет бохуш, иштта бу дац. Суна айтра. Цу юкъахь цаьрцина реклама тош конкурировать деш, молодой фирмех со мо, сан ши-кхо хила там бу цигахь, белгаш дагардал бен дац, бизнес. Инзаре дуккха а уьш болу. Уьш дайшкахь дуьйна хьан уже хьайогӀуш, любой промышленный, агропромышленность елахь, любой сельскохозяйственный елахь, миччахь кхойдуьйту цхьа серьёзный йолу кхеран бизнес шайн дайшкахь дуьйна хьайогӀуш ю кхеран уже. Цхьана дийнахь, 10 шарахь, хӀинца вай хьадаьхкича иштта хила ма яц уьш. Иштта хӀума ду-кх, короче. Хьийца хӀума ду хӀинца. Ну, шайн цӀа хилар суна. ХӀинца Хьан семья яц, родительш бац, церах дукха зависит деш дуй кхетта со. Цхьа вайчарна деша деза, деша, деша ала хаьа дац. А деша деза хьуна ала хаьа, хӀун деша деза хьуна, мича ваха веза ца хаьа, мича кхаьчча ца хаьа. Единственное, и цхьа хӀума ду вайчара Ӏамийна. Ну, хӀу иза, цхьа конкретно хьуна хьайла знание ца хуьлу, цу тӀе дӀаваха бан аса, цу тӀе дӀа двигаться дан. Получается, хьо с нуля, цхьа хьалха хьайн детство дӀахьо ахь, хӀу леладо ца хууш, эрна и хан дӀайоьду ахь. Короче, тӀаьхьа вуьсу хьо ма-дарра аьлча, дац. Къан ло-кх цхьа хӀума вовшах детта гӀерташ. ХӀинца хьо цхьа нормальный адам хила, хӀума хила, хьан берашна атта хир ду, хьоьгахь йолу знанеш тӀе дӀабахьа. А так вуьшта тупо умничать деш дац. Берашка хӀара де, важа де, там, хӀара Ӏаме, арабский Ӏаме, Къуръан Ӏамаде бохуш. И хӀумаш дуьйцу Ӏийр ву хьан бераш хьан лорар вац. Букъ ма тоьхна, Дела ма чорт доху бохуш. Ай буьйш дац, али вела бохуш дац. Ойла хӀуманна пайде вац со. Соьга хӀара де бохуш. Короче, иштта. ГӀуллакх ца хуьлу. Конкретно ша уважать ву лаьаш валахь, как отец, дӀадала хӀума хила деза, знанеш хила еза. Тупо болтать ца деш. Ай, нийса подметить дина. Муха бара? Нийса подметить дина, бах, Ӏилма Ӏамаде деза боху, муьлханиг Ӏамаде деза ца олу. Тотти чу вуллу хафиз школе, цигахь кхо шо дохку ю цу гӀовш Ӏамеш. Хезна, ас хафиз чу ца воьлчи бах, хьо просто тупо дӀавуллу Ӏамаде, Ӏамаде, деша деза бохуш, например, ас еана хан тоьар ю. Кхетий? Ӏамаде, хӀара де аьлла, суна хаьа. Цкъа хьалха и вообще и берахь Ӏамор долуш ду дац, цуьнан вообще хӀун корта ю, цуьнан хӀун лело ю, цуьнан хӀун интерес ю, цуьнан вообще хӀун характер ю. Массо а хӀуманна дац ойла еза, массо а хӀуманна считать дан деза. Абу Талиб, который также зовётся мечом Аллаха. Муьлханиг ву царех более достоверный? Меч Аллаха. Ва Алла тешаш волчо ца аьлларг хӀума цхьа мелла ца дийца гӀерта со. Мелла максимально ца ала дуй. Иштта хилча, сайна юьхькӀам гӀерта суна. Массо а ма дай вай цхьа да-нанас кхиийна дац. Иштта шу санна со ву. Тхан дас алара, пиччи исс некъ бу хьуна олий, бакъдерг дуй, цуьнан цхьа некъ бу хьуна олий. ТӀаккха тхан нанас алара, шена пича бучул таг таг ца хета олий. Тхоьга дуьйцуш ду цо, цхьа нехан тигаре буьйцуш яц, но шена ца хета хьуна олий. Иштта система бу хьалкхе. ТӀаккха хӀинца ас цхьа хӀума дийций шуьга. Жима волчу нах со, суна ца хаьа, сан моццал хан яьлла, жима ву-кх со, школехь иштта жима ву-кх со. Тхан даса цхьа хьошалгӀа вига, цунна дӀа а вига, харцо Зелимха вац, цуьнан памятник йолчу дӀахӀоттийна-кх. Машенахь дара тхо, машен саций. ТӀаккха суна гина, со жима вара тера, ну, тхан дега дукха хабар дийца йиш яцара сан. Цуьнан бӀаьргаш чу хьежа йиш яцара, иштта дара-кх, суна цхьа а иза тала дацара. Иштта тхан кертахь цхьа дац. ТӀаккха и гина суна, со тӀаккха, ахь цхьа тамашийна хетта, сан гина говр. Говр со чӀогӀа дукха езаш вара жима волуш. Юха и таг ву кхин а Ӏаш. Аса элира: «Дада, хӀара мила ву?» Цо элира иштта: «Зелимха ву», аьлла. Харцо Зелимха ву аьлла цунах. ТӀаккха аса элира: «Кхин юьртахь хӀунда вац, юьртахь хӀунда вац?» аьлла. Цо элира: «Юьртахь ца вилийта, чохь ца йилийтина, стоккхахь йилина», аьлла. ТӀаккха тхан цхьа а хӀума цуьнга хаьттина дац, ну, сайн коьртачу иштта хӀумаш хьийзаш ду-кх со. Цо иштта жима хӀума боху соьга, иштта шуна ма хаьа, дуьйцу цо шуьга. ТӀаккха цхьа хан-зама а йолий, 20 шо долуш ву со, арме ца веана. Муха делахь Кизлярехь иштта гӀуллакхана нисвелла, Со хӀоьттина Ӏаш волуш, тхан тӀе хеннара стаг гӀазкхи ву, тӀе вогӀий, иштта хабаре волий соьга, нохчи вуй хаьий, до здания, в здание хаьий боху, хӀинца суна гинарг сан, суна дагайогӀуш ерг, цхьа дуккха куьзганаш долуш, кораш долуш. Дуккха кораш долуш цхьа здание ю. Ца хаьа боху суна иштта, примерно, цхьа учреждение хир ю-кх и боху. Цо боху, хьал банк яра и боху. Банк яра иза. Иза банк чу а веана, шу нохчийн зелам вуй боху цо. Цо эццара ахча хьаэцна, дӀавахара и боху. Гойтуш ду цо суна иштта. ПӀелг санна дӀавоьдуш некъ гойту, и банк а гойту. И хӀинца со гал ца ваьллехь, и Кизлярера цхьа станци ю или вокзал ю, цу юххехь дара и. Иштта дара и гӀуллакх дуй. Иштта дӀавахара и боху цо, цхьаллиг цхьаъ цуьнан тӀаьхьа туп тохара а ца ваьхьара. Иштта дахарехь, иштта тамашийна хӀума нисделлера суна. Тхан да жима волуш и гойту суна, а гӀазкхи стага иштта соьга цхьа муха делахь тӀе а вогӀий дац, цхьа хӀунда веанера, цхьа аса хӀунда веара кхин тӀе. Иштта цо боху, чуьра ахча а эцна, дӀавахара и боху, и цхьа а цуьнан туп тохара а ца ваьхьара. И маца дара хьуна ала лаахь, 87 годехь дара-кх, стаг соьга дийцина дац. Иштта ду хьуна история хила. Адо хӀинцахь, адо и гинера суна. Ну, сайн хьекъалца бохуш ас. Цхьа зуда гинера суна, говр тӀехи новкъа деанера суна, может, нийса хила мега, но суна, сайна новкъа деанера суна и дац. Сан цуьнца йолу воспоминанешкахь дац. Иштта, и хьуьн чу гӀо лелаш дац, тӀаккха баккъал хир цуьнан говран тӀе. Цхьа а зуда лаьттаг хаа ваьхьара волчу. ХӀумма дай цигахь дерг. А суна, оццул чӀогӀа говраш еш волу жима волуш, со цуьнан говр тӀе хаа ца гӀертар дуй. Мелла а цуьнан цхьа сий деш дац, ларам беш дина иштта. А хӀинца йогӀу баха сан якъал. Цуьнан тӀехиъ йолу зуда яц иза говран. Просто ас презирать йо дац. Ай, чохь Ӏийна волу пещераш хаа лааш лелара со, ну, суна возможность яцара, мага ца магийтура иштта, со цхьа сахьт пайцалора сон ойла юкъе вала. Воккхача даже буьйсанна кино ца лохуьйтура дац. Иштта хьалхе ош воккху дай. Так. Цхьа пещера йой суна ла дагахь. И пещера муха ю аьлча, лакхара чу охьавоссалур ву хьо, вац, ступенькаш йолуш, муш биллина. Чу охьавоьссича, йо. ТӀаккха эцу тӀера чу воьссича хьо, цхьамма и муш, короче, дӀабахьа беш бу хьоьгара дай. Даимна хилла-м хир дац цуьнан иштта, но эцу хенахь иштта яра цуьнан. ТӀаккха йо, цхьа а вац, цхьа а хиъна, хьо ларвеш ю, чуьра хьаэца веш вара, иштта цхьаъ хаьара суна, кхидӀа хаа лаьаш вара. Аса просто и стеган сий дора ю, иза гӀазкхи чу сайга дийцинарг, хӀинца дуккха хан йоцуш гина суна цхьа зуда иза говр тӀе хиъна. Цхьа цуьнан сий ца деш санна хеттера суна, может, сан нийса хир ца хилла там. Иштта, даимна цхьа иштта вара сан коьртачохь цхьа одинокий дай, йиш волу накъост ца волу. Жаварина дайн тухучохь катухуш, ешах са тухуш иштта Ӏаш. Иштта дара. Штраф. Первый тӀом дӀабаьлла, ца баьлла дага ца догӀу суна, баьллера хила мега. Только хӀуллакх дӀабаьлла, тӀаккха баьлла, иштта хан ю, Чинаре чу вахана со. А Чинаре чу ваханчунна иштта уже гӀуллакх суьйранга доьдуш мукъа делахь, Цхьа накъост кхетта соьх, со машенахь ву, хӀара гӀаш ву, и накъост суна цхьа 10 шо дара аьлла, со цхьа кхин бала бацара цуьнан, со Ӏаш волу юьртара, эцци дӀавахана ву-кх и Ӏаш, цхьа 10 шо кхин сов хила мега. И муха догӀу аьлча, цига вахара, шен юьртахь долу цӀено, и Чинаречохь йолу квартири царна хийцина ву-кх цо. Ца кхин баш бала бацара, суна цхьа мутна хаар, хотя юьртара ву, кхин баш генара вац, сан интерес яцара абсолютно. Кхана муха дала, соьх кхетта, тӀаккха юха маьркӀаж доьдуш ду гӀуллакх, тӀаккха ламазаш деш ма дай цу хенахь адамаш дон. Ца дича эхь ма дай дон, тӀаккха. Шега бохуш ламаз дай вай, давай боху, тӀаккха. Дуьхьа-дуьхьал ю и, ши квартира хуьлу-кх церан. ХӀинца дочохь да-нана хуьлу цуьнан, хӀокхучохь ша ву, ши хӀусамнана царна да сан иштта. Да-нана долчу чу ваханчу нахьа чохь иштта. Цхьа мела, цхьа неӀамца, цхьа гӀийла гина, цу чохь ас тӀаккха сан цхьа коьртачу ойланаш кхоллалуш ю-кх сан. Дела хьо, Дала мукъ лахь, иштта ду, бакъ бохуш ю. Цхьа шеко тӀермиг оьцур бу аса, сайн дагахь цхьаьнгге хӀума олуш вац сайн даг чохь. Цхьа дама оьцур ду аса. ТӀаккха чохь ламаз дина, хьан вогӀучу нах, сан машина чӀогӀа гесъелла, вай, а, цецваьлла со. Со дӀавечу иза ма яра, хӀара ду аьлла. ТӀаккха аса ца олу, баккхал ара ца довлийта, сума дацара, запаска сохьа олий, хӀинца хӀара волчу чу чемал воьдуш ву-кх со йо. ХӀокхахь да волчохь ламаз дина, тӀаккха дуьхьа-дуьхьал ю квартираш, Чинаречохь ду. Юха догӀуна, Литка чемал ву со. ТӀаккха чай ду суна хьалха диллинарг, до хи чу йоьллина помидор яц, иза кхаллар ду. ТӀаккха кхин чӀогӀа чӀагӀваьлла-кх сан ойланашна, Дала мукъ лахь, оьцур ю аса. Шен юкъахь боькъура цара шеко тӀермиг там дама, иштта, эцханахь 50 килограмм хилар-кх уьш. Юха догӀуна, цхьа накъосто боху соьга, церан цхьа план хилла, суна хӀумма хаьаш дац. Шен цхьа ненаш баха йолчу вуьгур вара ша дӀа а са. Араваьллачу нах со, шолгӀа чӀогӀа юкъ ясъелла. Вай, цецваьлла со. Ас боху, хӀара муьртӀа тӀе хӀума ма дац олий. ЦӀа вуно догӀу чемал йогӀу догӀу. Вукхунца ца вогӀуьйту хӀокхо со. ХӀара тхан юьртара хьавеанарг вуй хӀокху, гӀали чу Ӏаш ву-кх, квартираш хийцина. Цо ца вогӀуьйту со, иштта чемал йогӀу паргӀат ремонт йийр ю вай. ТӀаккха дика ду дела аьлла, суна хьалха елла, цара чай диллина, и ас ма-аллара, и нес, вуй, помидор, хи чу йоьллина помидор яра, иза кхаллар. И сайн кхаьллина иштта волавеллачу нахьа, цхьана хенахь цхьа тамашийна корталаза бели-кх сан. Хьо хӀун до ван, кхуза нехан санна чӀогӀа корталаза бели. Соьга боху, соьга. Хьуна наб йогӀий боху. Аса стол тӀера гӀант тӀе хи Ӏачуьра хьала а гӀаьттина, пен тӀе дӀа а тоьжна, цхьа охьа а хууш, аса ца олу. Цхьа с намёком олу санна, сайн жизнь ца еана-кх суна оццул чӀогӀа наб боху, суна хаьа цхьа лар тӀе хӀума доций. Ну, сан гӀора дӀадолуш ду. Всё, суна кхидӀа хӀума дагадогӀуш дац. ТӀаккха юха цара, кресло ца олу, дӀаделлалуш, цхьа майга санна а далуш, цунах сложить далуш. Оцу тӀе охьавиллина, Ӏуьйранна самавоккхуш ву-кх со, хьанел, хьанел бохуш, мохь бетта. ХӀун бахахь бу аса, хала дӀабоьллуш бу аса и ши бӀаьрг, дац, хала дӀабоьллуш бу аса и ши бӀаьрг. Ӏамаши лачкъийна, хьан ма боху аса, хьан лачкъийна? Ца хаьа боху аса, боху, суна хаьа, аша лачкъийна, со вижина Ӏаш волчу хьала пӀелг хьажийта царна тӀе. Аша лачкъийна боху аса кхин. Кхин заманче цхьаммо лачкъор йолуш яц, аша лачкъийна. Воьлху, воьлху, баккъал воьлхуш ву, дуьйнаш бу ца лачкъийна. ДӀавала боху аса, кхин хьан лачкъор ю сан машен? ТӀаккха иштта самавелла-кх со, худо-бедно дон. Самаваьллачу хенахь, пхи накъост ву сан машен лачкъийнарг. СаӀдик ву тӀе. Цхьаъ ву царна юкъахь. Командир ву, ну, кху воккха командир вац, и капитан ву кху дон, короче. Иштта парти ю. ТӀаккха юха аса олу, хьалол сан машен, олу, шуна юкъахь шу Ӏовдал ду, олу. Шаьш тӀе, кху дуьйна, шаьш къаьхьа дерг, шаьш вуьйр вара, ца юьйцу, ца юьйцу. Ма дӀадовла бац, бер ма дац аша леда, хьало машен. Ца ло, дика ду дала. ДӀавоьду со дон. ДӀавоьду со, цӀа ваханчу хенахь, и накъост веана-кх соьга тхан юьртахь Ӏийнарг, 10 шо сов хан яра и дӀаваханчу. Ас тӀаккха специально цхьа кехат тӀехь яза а дой, цхьана метте цӀена а гойтуш яза а дой, иштта кехат охьадуьллу ас дон, цуьнан Гур доцу кепара цхьа куз кӀел. Ши бӀаьрг дӀа ца бовлучун эс дийр ас, хӀун яздина ца хаьаш дац цигахь. Оха сан шича бӀаьрг тӀехь бо ас дац иштта. Йо, тӀаккха и нахала дели, ша, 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 ша бохуш, кхаа машинахь нисделира тхо, цигахь доцуш хӀума дац, цигахь хӀумма яц, цигахь кхуьуш йолу йоцуш хӀума яц. Цхьаьнгге вола аьлла дац, ша, ша аьлла, дӀахӀиттина накъостий. Йо, дахана тхо, даханчунехьа, и сан машен йиггаш, хӀара цхьаъ ву, тхан юьртахь Ӏийна ван, цуьнан царна кхин виъ накъост ву. Иза СаӀди-Котар ву, тӀаккха цуьнан ваша ву цигахь. И шен нана, шен йиши ца хаьа, цунна чу гӀожина дӀавоьдуча тӀе нисделла тхо. Жигули яра цигахь, собар дела, совца а дина уьш. Тезет доьцуш ду ша. ТӀаьхьа гӀур ду шу цкъа, цкъа гӀуллакх къасто дезаш ду аьлла. Тхуна даьсса по-любому дӀадахьа, дахана баьхкина ма бац яра кӀентий накъостий. ТӀаккха давай, къастай вай. Йо, тӀаккха доц мала аьлла Хьажис. Шайна ма дийр дац, дош лой аша, олу. Шайна ма дийр дац, дош лой аша. Дешах тешаш болуш бу аша тхо ду. ТӀаккха. Халам хетта, оьгӀаз ван дош ло олу. ТӀаккха йо, хьаяьлла цара ду. Тхан хаар муха дӀагӀур дац. ТӀаккха кхузза юккъал дац, кхузза юккъал. Суна собар хӀумма хаьаш дац, хьуна хаьаш хилла. До со дӀавига гӀертарг, хӀора со хӀара беххамаш суна цхьа вон болх бан кхоьруш, со дӀаваккха гӀерташ хилла иза. Иза юкъара ву иза, банда юкъара, иштта ду аса. Ну, аккуратно дӀаваккха гӀерташ, юкъа ца оху цо шайга хьан машина луча. ТӀаккха церан и чохь Ӏаш, кхечу квартири чохь ца ву, подъезд цхьаъ ву, ну, кхин ву кӀача членаш. Мукъа дар вайга. А? Иштта керлмасера хатта мел везарг хӀун деш ду шу, муха ду шу? Ду, ду, алхьамдулиллахӀ, дика ду. Марша валалахь. ТӀаккха и зудчун гина хилла, ша дерриге от начала до конца. Цхьа зуда чохь Ӏаш, кхечу квартире а ю. Цуьнан гуш хилла, монтировка шиъ дӀахӀоттина хилла. И зудчун кора гӀоло, глазок чу гӀоло, шен болх беш хилла, кхано ша дуьйцур дара, ма дара аьлла, соьца болу нах гина иштта деш. Оха дош ло бо, иза нахана хезаш ду оха дуьйцург. ХӀокху хьуна цхьа а хала дац, гурахьара капитан вуй, иза цхьаьна аьлла, иштта. Иштта дӀахӀоьттина шиъ вара бо монтировка эца, хьуна даса, кхидӀа, кхидӀа вара бо, йолчи кхо накъост хилла со ларвеш. Аравалахь, коьрта хӀума а тоьхна суна, представить дойуш. Я дерриге сурт хилча, ас ма яра царна, дӀалур, хьан ецаш йолуш ара. Ве, муха ве, со ван, да ма вецар до аьлла. ХӀара ма хуьлу, главное, юьртахь Ӏийна валахь, дӀавоьдучу нах сан жима вара, но всё равно, ну, муха дийр ду те. ТӀаккха, дала вай, иштта дерзо бо. 1002 де даьккхинера сан машина цаьрга. 1000 доллар вадил, йитарна дуй. Ой, о, не, боьлгӀа до, боьлгӀа. 500 дара шаьш доллар, халханера, ва дара, хӀара вай дара. Иштта чирнареча киднаккинера, сан хьаелира цара машина, хьаелира ца даьккхира до. Европе цхьана лелаш хир бу и нах до, ца сан. Иштта случайность елира сан, да, чирнареча. На всю жизнь память да сан йитанца. Да, ма веллаш до. Доллар Ӏаделлари, ваша? Хьаийцира, хьаийцира, хьаийцира. Сан шича, со цара хьаийцира. Случай. После первой войны хилла случай. Ю, ю. Хьуна хаьа моьтту суна, хай. Диарой бариш. Ю, ала. Тайпан хилла диарой бариш. Ца хаьа суна цара тайпан дар, хӀун дар, и цхьаъ капитано ша, и муха дара хьан, иза накъостана, со ца вовза, хӀара тхан юьртахь Ӏийнарг Ӏовдал вац цара. Цо цхьа полицина хилла а ву, къан хӀумма хаьаш дац. Хууш дацара, муха хир, цхьана юкъара цхьаьна бара, тхайна тоьхна мийра боху бара цара. Иштта цхьа, вот тхайна тоьхна мийра бара. Оцу цхьа пичча хӀоьттина цхьа шен, цхьа сан мелча дала, ца мелча дала, вуьш тешна дуракаш. Иштта нисъелла случай яра, суна ца хаьа, иштта тайпа муьлш бара. Ну, дагам деанера суна цхьана бага йоьллина шен, и кольцо хьабаьккхина цуьнан бага йи тӀе. Чохь яцара, еш бара суна ван, ну, вукха, илла, билла. И тхан юьртахь Ӏинчу нана йоьлхуш гӀо, дала догӀу. Ладно, аьлла дац, иштта аьлла хьадаьккхира. Цу цхьана хӀун тайпа бара, хӀун дара. Уьш бехкам шерийн вац, со хаьа суна. Иштта ден вевен муха хьо ду Дела дагӀана. Ма дукха случай шераш. Дика хир ду, дика хир ду. Тхан юьртахь, тхан урамехь, тхан накъост, волчун цхьаъ бен воцуш накъост вара, вийвина машен дӀахьийга, юха и гучу дали къайлах кхоьссина, хи чу кхоьссинера цара, все равно хи чу хьалаелира, и йиггаш байара догӀу, цаьрга вийна дела. Суна вен ма ца вийнера, со кху ма вайна. Ну, со араваьлла вуьйр волуш хилла цара, тӀехьа коьрта командировка ма тӀе дац, валлар волуш. И кечам бина хилла цара. А со вахана шен кара дома еза гӀерташ оза кху дац, хаа ца кху ма. А ваша кийра ямартло йолана лелаш хилла. Иштта адамаш ду вайн юкъахь догӀу. Аьлча дуьне деша ца кхоьллина нах бу-кх. Адамал йолу стага дийр ма дац, айса долу. Брат, хьо вара моьтту суьга хаьттинарг тайпана муьлш бара аьлла. Цхьамма хууш дуьйцуш моьтту суна. Вар, вар. Алал тӀаккха барий шен-шен тоьхна мийра барий, я бацара? Ца кхийтара со юкъа ала. Иза юкъа болчара элира-кх, куьйга юкъа боху. Тхайна тоьхна мийра боху, музурт юрт хадийна, гӀали тӀехь бохур бацара кӀентий, аса аьлла, дешнаш дагадогӀу. Местами дагам до суна, суна цхьа хӀума ма хаьа. Туьха деанчу хи мер дуй ма хаьа суна. Со кхетаве, со ца кхетана бохучунна. Туьха деанчу хи мер ду боху аса. Музей бара. Цигахь хилла вац суна и истори ца хаьа. Ну, сан сай иштта оцу агӀор Ӏа йийчо меттигашкахь ситуаци нисъелла, цундела аьллера ас мел тайпана бан. А царна мийра богӀий, ца богӀий, хьуна дика хуур ду, хьан ма дуй цаьрца оттаделла до гӀуллакх. Аса-м элар богӀий, элар юкъарчу ша аьлла ду, ас ца богӀий. Цара боху, хӀокху тхайна тоьхна мийра бу хӀара. Цундела ма боху ваша, туьха деанчу хи мер ду. Моьтту ас аьллачунах. Шайн харцо тӀелаьцна-кх цара, эса вайга иштта цара аьлла, ша-шен мийра тоьхна бохург. Кхин а элира цара, хаа дезаш хиллера аьлла. И аьллачо, именно и дешнаш аьллачо олу, хаа дезаш хиллера хьениг ши машен аьлла. Цундела боху ас вукхунах Ӏовдалш теша а теша, и кхин гена дер долуш дара дац, ну, царна просто нах нисбеллера-кх соьца беш дуй, нах нисбелла, кхин гена ца долуш дисара-кх. Церан нана, церан йиша охьа а йоссийна машен чуьра, вай машен дӀайигар йолуш ма яра, цара шеко йоцуш. Царна уже хиира, кхеттера уьш. Цара а вогӀу боций. ТӀаккха и капитан вогӀучо дош ло, хьараш ло, уггар хьалха воьлхуш верг и вара. И хьаьвзина тӀеман ву и. ТӀаккха дика ду, давай, аьлла, соьца болчара иштта, иштта, дика ду, дика ду, аьлла. Оцара нахана зенели зуламе хилла дац. Ладно, ладно. Эчкаш дала кегор дац, ма адетар. Хьуна юххехуш накъостий хилла, церан чекх ца даьллера цара. Миска и стаг и хиллехьара, юххехуш накъост воцуш, и хӀума чекхдаьлла дара церан. Ой, со важа накъост санна ма вацара, тхан юьрта дӀавахана куй иза. И санна накъост ма вацара. Со сайн баьӀна нахана зен дан, зулам дан ларло сан юьртахь, сайн нах болуш. Накъост ма ву со, ну, мукъа Ӏовдал хьекъал царна ши цхьа хӀума дийцина яц цо. Иштта бай, кху ма ца дира, и хӀума дац. И капитан бохучун вукхо цхьа хӀумаш дийцина, цхьа соьга аьллачунах, цхьа хӀума боху цо соьга, аса боху, накъост боху, иштта дац цуьнга. Шуьга ма аллара, со хӀунда кхоьруш ву боху, со хӀунда кхера везаш ву, яхна цо соьга. Аьлла, и момент нисъеллера соьца капитане царна. Вукхо цхьа хӀумаш дийцина, хӀун дийцина ца хаьа цунна, но цо хьадо разговор тӀехь, аса иштта ответ дала дезаш дара суна. Со хӀунда кхера везаш ву хьоьга алахь соьга. Ткъа иза задеттинера цунна. Аса хьо мила ву кхера аьлла. Иза иштта ямартло ян гӀоьртинера, и Дала чекх ца ялийтара цара. Сан шича воцург, кхин цхьа накъост воцург, кхечаьрга аса хӀумма аьлла а дац, аса вообще кхин цхьаьнгге хӀумма аьлла а дац, уьш мичара боллера ца хаьа суна, ну, сан юьртара бу уьш, кегий долуш дуьйна цхьана цхьаберш спортзал чохь сецна иштта. Хьалкхийна а ду, уьш вовшахкхетий, кхин сеца бина ца бахка, шайн новкъа деана бац цара сан ийга. Иштта случай яц цигахь ерг. Ӏайла, могуш дуй вай? Марша вогӀий, Борза, марша вогӀий. И случайш юьйцуш, иштта, сан дас дийцинера соьга. Эцу накъосто дийцина аьлла, иштта дийца мегар, хӀуй, сиха дуьйцур дара ас, и цӀахь хилла долу хьалха. И вон нах бу уьш, и нах иштта цхьа боьха нах бу уьш, ас считать бо уьш, уьш байа беш бу аьлла хета суна. Эцу накъосто сан дега дийцинера, шайн пхи шо долу йоӀ лачкъийнера баха цо. Лачкъийнера, цунна цхьа ахча а даьхна, ша цхьа пекъар вара, шайн дала ахча а дацара, тӀаккха цхьа наха цхьа ахча а лой, цхьа гулдой, кӀелхьарвоккху, видать, цо ца хилчунна тера ду и, шайх хӀоттийна хан ахча схьа ца делча, и пхи шо долу йоӀ йийна, чӀуг тӀе а йиллина, дӀа хи чу кхоьссина бахара цо. Эцу дас сан дега дийцинера, сан дас соьга дийцинера, иштта нах и кхин кара а ца би бахара уьш, иштта и йоӀ карийна, шайн хьала а яьккхина, дӀайоьллина бохуш, иштта дийцина, и случай хезна суна. И дукхах хилла волу цхьаъ вуй, и сан юьртара ву бохуш верг. Иза суна чохь дийца ца лаьа, хӀунда аьлча кхечу къоман адамаш хир ду. И, грубо аьлча, вен вагӀара, но ханна тоха еза, и цо динарг суна ца лаьа оцу чохь дийца и хӀуманаш. Вайн нахана гӀо хӀума ду. И накъост вен вогӀу ду. Я тато галлелла ме. И суна дац, суна ца хаьа, мичахь ву. Цкъа со лагӀвоьртира, церан йишина тӀе нисвеллера со. Цо соьга хабар дийцина, ша блок ваха, блок вера со. ТӀаккха и боьха хӀума ю. Цо вайн къоман общем вон болх бина, и боьха хӀума ю. Иштта адам любое время цо хӀуъа дийр ду, и мила валахь, нохчи валахь, мила къомах валахь, цунах ларвала везаш ву, и устранить везаш ву, и цунна Дала лардойла вай. ТӀемало ца хилла аьлла хета суна уьш. ТӀемалой, ай, даггара хьо араваьлла тӀом беш хилла, и хӀумаш лелош ца хилла, хӀетте цхьа желги база хилла уьш. Ю, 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 до, садик вотар ву цхьа, цхьа иштта чо, ну, важа накъоста, и действительно изолировать веш ву, чу верлан дац, должен рассказать, ша бен соьга дийцина йо, кхано, со бала, со юьртахь волчунах ма бацара, абсолютно бала, никаким боком со ван ма вацара, обходить деш, дӀавоьдуш шена. В первую очередь, хьан юьртахь хилларг ву, наводка еш хилларг вац. Наводкиниг, ну, коьртан дика вуй вац, аса, аса наводкиниг иза ву. Хьо атта хетийтина царна. Дика ву. Вуьш жалги базар, вуьш жалги базар хилла царна. ТӀа тӀемалойш ца хилла, тӀемалой хӀумаш лелаш, лелар бацара. Нехан машенаш хьайохуш, и деш. Хан хи ма яц лоьхур. Нехан машенаш хьаяха тӀом беш волу стаге хан ма яц. ТӀом буьйцу хан ма яц, и получается. Только дӀабаьллера моьтту суна, только иштта. Да, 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 да. Парникованаш хиларх, уьш тӀемалой бац, цхьа дукха хӀума хилийра уьш, а тӀемалой чу а баьхкина, шайн тӀом бина бойла, цига меттехь хьаяьккхина, цул тӀаьхьа увеличить дина бац цара пять раз. ТӀемалой бу шаьш бохуш, жалги базарш. Пхьармата даьлла дона хӀун гӀоле хилла? Ма чӀогӀа къовсавеллера уьш, Мансур вара, и шайх Мансур хьанеста. Цхьа йоӀарий бойна цуьнан, цхьа мечигаш хилла цуьнан, ткъа цхьа салихи Ӏаш, иза мечигаш кафелин ма лен. Цхьа декъа там, вай тӀенис делла дац, иштта кӀара ваьккхира, кхин апшманах ду гӀиртинера, хӀу дан гӀиртинера цхьа, скорее всего, ахча тӀом ду цигахь дерг. Цара ма линера цуьнан, стол тӀе охьавахара кхин, тхо тӀенис лар бахьана долуш. Иштта кӀара делла, кхин кӀентан хӀокху ду. Поездаш обычно лелаш ю, кхин клафелинаш, и зударий бац цара догӀуш, шайн юкъа зуда хаьа, шайн юкъа йогӀу, и ахча гучудеш хьаниг иштта лелаш. Иза там и в ресторанах вот, таких заведениях, да, лёгкого пошиба улица. Цу чохь а там ахча дерг иштта лелош ду бохуш. Слышал я так, лело бохуш. Кера иштта хьалдаьккхина ахча гахь. Ахьа ма-аллара дац, цхьа баккъал хилла волу, до вай мохк ларбеш болу нах бац, шен латтана, дуьхьал лаьттана. Йо, уьш ма нисбелли, царна дуьхьал йохуш иза баьхкина берш дай. ТӀаккха аьлла дара цара, тхайна тӀера йоху мийра боху, аьлла, йо. Цундела аьлла дара цара, дош лахьара аша, хӀума дийр дац. Хууш яра аша, хӀума йоцу, иштта. И дика кӀентий буй, дукха берш, дукха берш дӀакхелхина цара. Цара никогда дийр дац и тайпа, дац а дина дай. И тайпа да, просто боьха адам хила деза дац, адам де дийна, эцкаш там догӀу. Ойланаш еш Ӏа со дац наггахь, бакъ ма догӀу дац, иштта бухахь цхьа сой ву со, али дуккха ма догӀу. Хуьлийла ма дац цара, иштта эрна и кӀентий белла бохуш дац. Ца хьекъало, пизнахь ца дой хӀуъа дичи. Муха дара хьайна, иштта хабарш дуьйцу, Дела хӀара оха дӀакхоьхьур дара, тхан синош дӀадойла, а вай цхьа хьекъал долу начитанный, я умникаш, разницы нету цара иштта дара. Хьаяккха цигахь хаа ма хаьа, кехаташ, гӀуллакх листа еза дац. Иштта ойланаш хилла вара кӀенташка, кхетий хьо? ТӀаккха вай массо а сибехь дигга, цара дигга, дерриге коьртачохь долуш, дуьхьал лаьттина ма дарий, дерриге адам дац. Иштта, тахана иштта вайн юкъахь хьала жагӀар ца элира-кх иштта, дуккха нах бу и маттанаш беш, уьш цхьа схема каро еш и нах дӀабаха. Иштта дӀа ца бахахь дац, цхьа хӀума дӀадаккха ца вуьту, изнутри хӀума чӀогӀа галдоккху ду, ца дуй. Цундела и нах, шуна хала ма хета аса и аларна дац, со цхьа шо чохь нохчийн мотт буьйцу иштта, цхьа безам хеташ лелаш ву со, ладугӀуш аса дуьйцург дац. Но хӀокху чохь бу аьлла хета суна, и нах дац, цхьаъ валахь, шиъ валахь ву аьлла хеташ ву-кх со хӀокху чохь дай уьш. И тап аьлла а дохуш, дӀа Ӏаш дай. Царна цхьа хӀума тосаделла дела боху ас дона. Ну, билгал ца даьлла цундела ала ца лаьа суна. Суна тосам делла хӀокху чохь дац иштта боху. Ну, аш массо а канал чохь бара уьш, и всюду цу сидят. Ша цхьацца берш бойуш бу, ца бойуш берш бу. Суна чохь гуш ду, а цхьабарш хьо валахь, кхин валахь, суна ца хаьа, муьлхарг включать беш, хьо. Цхьаболу нах аша латош бац, а ойла еш, аса царна бовшар бу, уьш хьалхе дуьйна дӀа бохуш. Иштта мнение кхоллаелла-кх сан коьртехь. Цхьацца берш кхузахь цхьа ши-кхо-виъ ю кхузахь иштта догӀу, записывать еш берш бац. Цхьа новкъарло ма елла, хьалха-м догӀу, арахуьсур уьш, тӀаккха новкъарло ма елла, пускай хилийта а дац шайн ваха. Иштта дӀаязйира цара, дӀабита, цундела оставляем их. ДӀаязъеш берш бу тӀаккха, ладугӀуш Ӏаш берш бу. Болуш берш кху чохь. Шайн болх беш берш бац, есть тут. Тахана цхьана кхин канал тӀехь хӀума яц моьттуш ву со там. ХӀума хазам ца вес цхьана, офлайн. Там на какие-то каналы есть сегодня? Нет, Лёха, пока тишина. И правые, и левые, все пока молчат. Трансляции нет. Баркалла, Дела реза хуьлда. Солт, идар и зудчо говр хохкуш ца кхийтира со хьайна. Ца тойр бу хьайн гайча. Те зудчо говр муха кхета везар те, суна ца кхийтира. Соьга луьйш ву йо? Соьга хоьттуш ву йо? Ву, ву. ХӀаъ, ву. Зудчо, зуда гира говр хохкуш, бара, ахь дуьйцуш, ахь дуьйцучун, хӀун ала ве, ца кхийтира. Со жима волчу хенахь тхан дас цига вига яра со. Тхан гина цхьа иштта, йо, цуьнан ваха, чу хӀумаш дийцина, цхьа безам хеташ, и таг, цуьнан говра, со яа вара со говраш дукха езаш цхьа. И шингехь ларам бара со, цуьнан дика говра хир ю, дӀа са бохуш дац, иштта лелла хир ву, иштта цхьа позитивный агӀо дац, мелла са герой вара, са жимма вара со. ТӀаккха йо, иза говран тӀехи, и суна цкъа а кхин памятник, цул хьалха ас дукха ойланаш йина, шуьга аьллера, цхьана памятник гагийна суна, гай еш Ленинан гера, уггар гуш ерг. ТӀаккха дика ца догӀу суна, цхьана а гина, и йиц а ца ло суна, и оццул хан яла, тӀаккха ца дицло суна, и дац, и де, и сайн тӀехӀоттар, сайн цецвалар, аса тхан дега хаттар дон, юьртахь хӀунда ца йилла, ойла йистехь хӀунда йилла, хӀинца санна ма яцара эцу хенахь, иштта гондахь, хӀума цхьа буц хӀума а йолуш, иштта. ТӀаккха цо юьртахь ца йилийтинера аьлла. Иштта безам хеташ вара со, цунна ша гина вац, и памятник, и говра а сан гина цунна дац, тӀаккха цхьа зуда гинера цунна эцу говран тӀехи яра, оццул говраш йолуш вара со жима. Памятник, памятник говр тӀе гина бу. Гинера, гинера, сан герой ма вара, сан памятник жима волуш. Зелимхан вац, Зелимхан боху цо, памятник Зелимхане говр яц, цу тӀе хиънера боху цо. ХӀинца кхетта со. Со дийна говр тӀе гина боху дуьйцуш. Кхетта хьуна. Йо, 20 шо кхаьчча, иштта нисса 20 шо долчу хенахь дара-кх. Иза шуьга хатта лаьаш вара со, эцу Кизлярехь, эцу станци яра те или вокзал яра те, юххехь юй и банк, шуна хууш хир ду-кх дона. Цигахь тӀевеанера суна и цхьа таг, тхан дехьенара таг вара, и иштта хабаре а ваьлла, соьца и тӀе пӀелг хьежош, ицци дӀагойтуш яра цо суна, гой хьуна аьлла, го, ша вогӀур ву аьлла, цо иштта хьабахара шуна соьга, иштта чу ахча а хьоуш, дӀавахара и бахара цо, цхьа да цуьнан тӀаьхьа топ тоха ца ваьхьара бахара цо соьга. Шуна хаьий, цигахь юй, эццахь юй, вокзал юххехь юй, железнодорожный вокзал юй, ле станция юй, цу юххехь юй, иштта хуьлуш ду-кх дона. Ю, старый Кизляр олу, юкъ ю, центр. И вуй ма ца хиъна цара, и дӀа а вахана, кхелваьлла дӀа ваххалц, и юха а вирзина, кхийши йис йолчохь шад яхьана боху. Иштта а дуьйцу. ХӀунда аьлча мух дала и дӀавахчул тӀаьхьа и хир йицӀа, и церан духургаш доьхна ма хилла. Грабить. Ян чохь командовать деш. Дагадеана бохуш. Ша вогӀур ву аьлла, бохура цо, ша вогӀур ву аьлла. Иштта бохура цо, ша вогӀур ву аьлла, эццара. Хан йиллина хилла боху. Хан йиллина хилла боху, ша вогӀур волу делахь, ша муьлхха куцахь вогӀур ву. Масала, ай вогӀур ву бохуш, була а белла, Ӏийна вуш. ХӀорш хаза лакхарчу даржехь офицерийн духарш тӀе а доьхна, баба. Шен ахча эцна дӀабахна хӀорш. Да, тӀаккха иштта сайн детствой кӀентий бац, тӀаккха дош хеташ, безам хеташ, тӀаккха сайн и памятник гина, тӀаккха гуттар а мел а цхьа юьртахь хилла лаьа шорта, цу хенахь хӀинца уже юьрта юкъа яхана хир, Сергей Ладар маьрша. Совд. Я хьайн машен, я баьхкина боху и боьханаш, и хулиганаш. И тайпа нах лийцина хьуна Зелам, дуьйцу дийцарш ду хьуна ламах дукха. Ши цӀе йоккхуш, иштта нахана талорш деш лелаш нах лийцаш хуьлу хьуна цу ламах. Дукха хьолахь оцу Ӏанди йистехула, я Ӏандийчухула хир болуш бу уьш. ХӀинца и сан машен тӀехула уллур вац чу, но валаза висахь дац, дӀадерзахь, и накъост таӀийна чу волавеш стаг ву и, цо вон цӀе яккхийтина вайн махкана дуй, и тайпа нах цунна ца деза. Зелимха мелла цуьнан хӀуманаш жима хаьа суна дон, Далла бу хастам дон. Иштта волуш хилла, цунах тера лела гӀерташ, иштта хӀуманаш дӀадахьа гӀертан со, хац, муха нисделла. Масала, хьалха дийцар-кх ас шуьга дон, иштта и случай цхьа украинка йоьлхуш яра бохуш дийцар-кх ас шуьга, 24 тысячи долларов киснахь а долуш. Со Ессентукера бесплатно юха ши накъост ву, билет эцна цара, а со билет доцуш вара. И хӀун дара, цара со дештехь лаьцнера, язык до Киева доведёт, дуккха а бара тхан юьртара эцна. ТӀаккха шийтта вара тхо, ну, соьца цхьаьна шиъ вара вовшах верг, ас сайн дештехь чекхволу ца волу хьажа. Эццахь цара со лаца а лаьцна, и ахча киснахь а долуш, хӀокху Киеве дӀавоьдуш вара, тӀаккха цигахь кхин машен ялош йо даккха дезаш дара. Иштта дӀавоьдучу нахь, и йоӀ, и цхьа случай уьш кхин, и йоӀ кӀелхьара яьккхира, ахча хьадаьккхинера цуьнга, дашо заа хьаяьккхинера, дукха хӀума хьаяьккхинера иза проводнико, ас юьхь билет дац. Иза проводникера и дерриг хӀума хьа а даккхара нисделли. Эцу моментехь и ревизорша вара иштта лелаш. Эцу моментехь уьш а нисбелли, уьш а иштта аккуратно дӀавахийти со цхьа проводник иза цхьа дуьйцуш волуш. Иштта цуьнан некъа тӀехь иштта цхьа ца вогӀу, дӀаваха лааш лелаш иштта, иштта яра. Жима волуш тхан дас и гайтар бахьана долуш хилла ду аьлла хета суна сайн дой, иштта вара сан Зелим. Цундела, может, хазах хир дац шуна хьалха, и зуда, и говр тӀе новкъа деанера суна, может, ша хьекъалца нийса хила мега, схьаелла дацара иштта, оццул дуьйна долуш волу стаг. Говр, наоборот, цӀанъеш, бехк елча, иштта лело еш ю. ТӀехула иштта цхьа мух-муха лело еш вац. Сий дан деза аьлла хета суна. Иштта бехк ма белла. Делан кӀант НКВД хьалакхиъна бохуш цхьаъ дуьйцуш лоьхург, и истори йоцуш дисна дац суна и хӀума. Коммунисташна хазна санна дуьхьал ваьккхина оцу царскийчарна, царский режиман иштта шайгахьа а воккхуш, амин, иштта харцахь вуьйцуш, харцахь ваьккхина вуьйцуш, цхьа юьхь хӀума хезна суна. Кхин дац хӀума хӀун хилла цхьанна, и дӀадайна моьтту суна цуьнан истори. И Арсланбек Шарипов, иштта и заманаш хӀума моьттуш ву-кх со иштта. ТӀаьхьо, 30-й годашкахь ду, 30-й юьхьера годашкахь ду, суна са баккхий нах, Хампаш Нурадилов вуьйцуш а дагадогӀу, жима волуш, воккха хулиган вара и бохуш. Ваьлла ваьлча хилла. Лачкъош иштта лелаш. Цхьа ханаш ю-кх уьш, цхьа ханаш ю-кх лела. Цара ву боху, цара хьийзадеш, коммунисташ бу боху, кхара хьийзадеш. Вайга хьийзийтинарг. Тахана ва вайша ду. Вовшийн тардала меттиг лахка. Ара ца долуш, кхечу дуьхьал деза. Цул къахьега болу вай дайша, дедайша, наной. АртагӀа лаьрра сурт гуш далахьара, хӀун дагадогӀур дара? Лагаш тӀехьа дайана далар шу, хӀара аша дойтучул бохуш, хьебахь кхуьйсуш. Мацалла ца дала вовшийн туьйнаш лууш иштта. Вай Аллахь. Иштта халонашна чекхдаьлла долу къам, адам. Вы знаете, я в эти две войны видел ихнюю тактику, бохуш, Закаев ву. Шина тӀехь хӀоттийна йолу тактика ша хӀинца тӀаккха лелош долу хӀуманна да мила ву ца хууш. Оцу лазакъаш. Карчийна ша новкъа ваьккхина, новкъахь вуй ца хаьа ша хӀинца. Вы знаете, да, они-то знают. Хьо хьайна хаахьара, хьан лелош долу. Дера ду-кх. Дийцинш. Хабара. Новостной программа, новости. Новости ю-кх. Да, зачитай, пишем. Международный уголовный суд в Гааге выдал ордер на арест премьер-министра Беньямина Нетаньяху и бывшего министра обороны Израиля Йоава Галанта, подозреваемых в преступлении против человечности, совершённом в секторе Газа. Путинна, цунна, царна и действовать деш яц, яц, и Гаага, не Гаага. Исру еш бац, шайна юург беш бу. Нетаньяху динарг уже это, ничего такого не, ни один человек его не арестует в мире. Цхьаммо арестовать вийр вац, Путин вийр вац, уже вийр вац. Это политика. Жуьгтий беша ца беша, хӀумма. Жуьгтичун бойуш, бойуш, кӀордина. Элахь, маршалла ду массаьрга, суьйре дика хуьлда. Израильско-палестинский конфликт чекхъяккха. Вот как они его собираются закончить? Даже если и тӀом сацабахь, ну, как бы, как раньше, даже 1940-х годах хилла граница даже Палестинина, Израильна, как бы, юха разделить дина, юха и дича, баха баххийжича. Всё равно и тӀом бийр бу цара даима, вовшица грызть ца еш бу уьш. Царна хӀун дан деза те? Ӏарбой Ӏуьйр бац, как бы, и полностью, и жуьгти цигара дӀа ца бохуш. Жуьгти ца бойуш. Ца хаьа суна цхьа. А маймалш санна кхин развиваться е ца луш нах ма буй уьш. Цхьа пал ца беш Ӏуьйр бац, они никогда не будут развиваться там, да. Царна хӀун дан деза те, делахь, Палестин дӀа а яьккхина, полный Израиль ю, ай палестинцаш санна Ӏарбой странашка дӀа а хьаьжна, санна разместить бина по арабским странам, и ца дахьана ца хаьа суна хӀун дан деза. Как его решить? Какие арабские страны возьмут их? Вечные улицы. Ну да, я понимаю, аса бохург, принудительно и пачхьалкх заставить дуй со стороны там Америки, Англии. Принудительно заставить бина. Иштта лацарш, цигара полный уьш хьаькхна дӀа а бех. Ну, цига Ӏарбой пачхьалкхаш дӀа а хьажийна. Полный Израиль ца хилийтахь, суна-м ца хаьа цигахь вообще. Полный Палестин хилахь цигахь, вайн ма хаьара Хамас, Россияций чӀогӀа, Талибан санна, чӀогӀа, волчу отношенияшкахь ю, тёплые отношения, да? ХӀун ю цхьа вовшан бага, короче, обнаш йохуш, Ӏаш ма буй уьш, ты мой дорогой брат бохуш. В общем, то есть Палестин йитахь и выгодно дац, прямо под боком там, да, Запада, Израиль юкъахь ю и, Америкин царна бала бу и. Палестин йитахь, например, развиваться, они будут сотрудничать с Россией террористически, Хамаси карахь ю цигахь йолу власть. А террористические группировки страна яйтахь, вообще пал ма бу, это же угроза, мировой угроза ма ю это. Вот, чё делать, интересно? Замороженный конфликт хир ю-кх, брат. На многие Во, и бах, ага. Маца юха разжечь ца хилла, маца лаьтта юха летар ма ю и цӀе. По-любому. Палестинехь и Израилехь йолу движение яц. Это исламскому миру, христианскому миру, евреям, всем это нужно. И палестинцаш чуьра ара а баьхкина, проблема ца хилча, Израильна иза выгодно дац. Они могли бы просто и купол скалы дӀа а яьккхина, шайн храм простроить. Если построить йича, по ихней легенде, туда должен спуститься Машиах. А они знают, и все знают, что никакой Машиах туда не придёт. И вот этой бурды там не будет. Да, и сказка дӀадолу церан. Они уберут этот купол скалы, там никто на ишаке не спустится. И миллионы людей, которые верили так, этот карточный домик ихний авраамический, он распадётся. Цундела он будет, пока там апокалипсис хилац, и проблем лаьттар ю шуьца. И в секторе Газа берш, уьш до Синайской пустыни яц Египте, цигара бу уьш. Цара выдавить бина, до территория дӀалуш Израилан, шайн чу ца буьйш битина. Оставили их там, шайн чу ца бахкийта. Цигахь Ӏийна бу уьш, до Синайской пустыни. Оттуда эти Палестина, сектор Газа берш. И нафиг они не нужны. Иштта цара дӀаэца безаш бара, даже раненый чех ца болчун цара цигахь. Уьш бовза бовлуш. Хьажа, Лёха, цигахь, масалан, хӀинца вайчарна цхьа чӀогӀа цхьа эмоционально давление дерг хӀун ду цигахь? Когда-то еврейш массахь дӀалохкуш, хьалохкучу хенахь, они на корабле приплыли, их палестинцы, эти арабы, которые там, они их приняли, шайн чу а битан, цхьа видео тоже они делают, типа, цхьа чу а витан, юха он там против восстал, то есть палестинский, израильский народ, еврейш. То есть цара чу битина уьш, царна шайн дезарг делла, и они против них стали, короче, их убивать начали, бохуш. Цхьа Ӏовда ца хаьа, и хӀун ду вообще цхьа. Вот, вайчарна цхьа чӀогӀа дага тӀе тохалуш дерг и ду-кх, как бы, что они вот так сделали, типа. Приняли, а эти против них. По сути, иштта ма дарий. Их же туда на кораблях, они из Европы туда приплыли, заселились. Но, правда, Кто приплыл и вселился, да. Но, правда, один момент опускают, что ещё 2000 лет назад это их страна была. Опускать ца деш, уьш хьабаьхкина цигахь, страну разделили. Израильтяне шайн ахчанах терра, они покупали у этих, лаьтташ долу Ӏарбой бац, чьи это земли были, там дополнительно купили там земли себе. Цхьал долу Ӏарбой буй цаьргара, лаьттанаш деш бац цаьргара. Цара дохка а доьхкина, лаьтташ дӀа а бахана, этих начали нажучивать, царна тӀе кхета бохуш. И ду цигахь дерг, кхин хӀума дац. ТӀом цу тӀехула баьлла бу. Цара доьхкина лаьтташ, цара шайн хиллачара доьхкина лаьтташ. Аса ван а веана, хьо сан юьртахь Ӏаш ву. Я у тебя купил, хьоьгара, хьоьга лулахочуьнга, кхечуьнга, духкучаьрга латтанаш хьаэцна аса. Аша дохка а доьхкина латтанаш, юха бисинчаьрга, тӀе кхета суна вайгара латтанаш хьадохуш тӀе баьхча нийса хир дуй? Дац. Вот именно, ну, боху. Разве там нет там этих принудительного выселения с наших домов? Не, ну, Лёха, цхьацца видеош ю, есть такие видео тоже, где еврейш богӀа бохуш, и палестинцаш цӀагӀара ара бохуш, цхьа къен нах там, зударий ара бохуш, цхьа цӀенош хӀинца хан ду. Шайн кехаташ долу дерг цу цӀеношна ара бохуш бу. Доьхкина, лаьтташ ара хӀунда ца боху? Цара шаьш доьхка а доьхкина, юха ара ца бохуш Ӏаш бу, Ӏарбой бу бохуш. Йо шайн Не, ну, просто, не, ну, просто я пытаюсь и момент догнать, я вот смотрю, изучаю иногда. ХӀинца ас бохург хӀун ду, масалан, а не может быть такого, что, а не может быть такого, что вот Суьйлийн махкахь вай цӀенош чугӀойш Ӏаш берш буй цигахь? Нохчийн цӀенош чугӀойш, юьрташ чугӀойш Ӏаш берш буй цигахь? Церан дуй? Кехаташ хилла, Лёха, 80 лет цу хенахь кехаташ хилла кхио. 80 лет сотни лет назад цу хенахь. Иштта хилла. А собар де, 80 лет даьлча суьйле ши хилуш дуй цӀенош? Шо Ӏаш бу суьйле цигахь. Ду, ду, кехат ма ду цигахь. Церан дуй цӀенош, дац. Ду. Иштта такая же картина там. А, ну, смотри, я сам бохург, а не может быть такого, что цӀенош, да, вот эти земли именно вместе с домами. Вот Ӏарбой, цу хенахь лер палестинский правительство яри, там Ясир Арафат хуьлийла, кхин хуьлийла. А не может быть такого, что эти, ну, евреи купили именно у государства палестинского? Типа, цаьргара лаьттанаш эцна, цара доьхкина. Они не у государства купили. Хьажа, хьа баьхкина, декъа разделили Израиль на Палестина 50 на 50, декъана хилийла иза, хилла. Цул тӀаьхьа евреи, эти, ну, дия Палестине Ӏаш болу хьал долу нах бац. Лаьтташ долу шайн хиннаш бац цигахь, Ӏаш хилла болу цигахь. Цаьргара, цара цхьа мах, ши мах совлуш, хьаийдина цаьргара лаьттанаш дуй. Они выкупили у них эти земли. Кхетий? Они эти Ӏарбой, шайн Ӏарбошна сдавали в аренду землю. Например, хьо цигахь Ӏаш ву, хьан ца хилла латта, ты у меня арендовал. Ас сайн латтанаш дӀадоьхкина. А ты хочешь там пасти своих коз. А и латта сайнаг ду. Ас эцна, Ӏарбо вуй, который тебе давал в аренду, я у него купил эти земли. Хьан хуьлуш ма дац и латта. Арендатор. Ну, а вот просто вайчарна, да, а вайчарна хӀун моьтту, хӀинца вай муха хилла, как бы, вай Сибрех дохуьйтучу хенахь, вай ара а даьхна, оцу чу суьйлий поселить бина, ткъа вай юхадаьхкича вай цӀенош хьан ца луш, короче, цхьа вай санна сравнивать йо цара, оцарна, они думают, да, оцарна хета, то, что как будто бы уьш просто цӀено чуьра ара а бохуш дӀалелхина дуй, просто у них дома отжимали евреи, олий, да? Иштта хета вайчарна. Не хотят углубляться, изучать эту тему. Просто простое объяснение ю-кх, да, вайн меттехь. Хьалаца, суьйлий махкахь, суьйлий бу-кх, если царна дӀаделла, хьан ца делла и латтанаш, Хасавюртовский район. Суьйлеш, но переименовать, юьрташ, нохчийн юьрташ переименовать, церан цӀенош чу вовшахтоьхна бу-кх уьш. Уже 80 лет прошло. Чуьра аьлча, вон же государство им по три дома построили. Google чу вале, вдоль Каспия хьажахь, иза йолу юьрташийн названеш йолуш. Юьрташ ма йихкина царна цига вдоль Каспия. Хаза добротный цӀенош ма дина царна, кибарчкахь нормально цӀенош ма дина царна. Лезгинаши цӀе латтанаш ду цу тӀе поселить ма бина уьш, цӀенош делла, царна дан а дина, ахьа а хууш дина. Всё равно дӀа ца хоьцуш Ӏаш бац уьш цӀенош. Кехат хьаоьций шайн цӀено хьаэций, за неделю берут, шайн племянникан цхьаьна тӀе оформить дой, доьхкина шаьш олий. Шайн кехат хьаоьций шайн цӀенош дӀабоьлху. А эта семья получила хӀокхеран племянника, шайн хӀокхеран кӀантана хьа а доьхкина, дӀабахна уьш. Эти, и хӀума лелаш, па лелаш, уж по три дома уже построили за счёт государства. ХӀокхеран латта дӀа ца хоьцуш Ӏаш бац уьш. И из картины он цигахь ЕГЭ получается. Палестинцы продали, шайн хьал долчара продали земли. Хьаэцна цӀенош дӀабахна. А йош считают, что это сейчас, если там он коз брал в аренду, пас там коз или там что-то выращивал, он шен долуш санна латта, цуьнан ма дац и. Гонда ду латтанаш церан еврейский ду. А, Леха, хьажал. Леха, цигахь муха масал дала мегаш ду хаьий хьуна? Масалан, Ӏовха махкахь шайн цӀенош хьадаха белла болу нах буй, которые смогли забрать свои дома, вон, нохчий. Вот у некоторых был такой момент, то, что и суьйлий, и латтанаш, и хьакхарчий, когда их оттуда выперли, шайн цӀено хьаэцна, когда он туда поселился, например, этот человек, и цхьа тӀулгий детташ, и кора бӀаьргаш Ӏочуш, аравала кху кертара, тхан керта ю бохуш. То есть палестинцаш санна и движение гӀуллакх и ца гӀуллакх. Примерно. То есть нийса наоборот гӀуллакх и даллаг. ХӀинца цара лелош дерг лелош бу палестинцаш. Оцу суьйлеш дуй, шайн цӀенош хьада бохуш. Хотя по факту и цӀа вукхунна ма дуй, нохчичунна ма дуй и цӀа. Он сел к себе в дом, шайн цӀа вахийна, и они пытаются и тӀулгий детташ, кора бӀаьргаш Ӏочуш, и араваккха цу чуьра. Ша жуьгтичий шайн кехаш долуш ма бу и цӀенош дала шайн цундела. Хьабаьхкина просто так по суду цаьргара латташ цӀенош хьадогӀуш ма дац и. По суду это ихние дома, ихние. Цунна хьан бохучуьра ара бохуш, хьан бах ара да, хьан мичахь Ӏаш вара хьо? Хьан Ӏийначу метте дӀаволу цара. Откуда ты, жуьгти, оцу метте суьйлешка вай муха эр дара, допустим, да, хьажал хьан метте. Хьан латта дуй, хьан юьйхи яхка, я сана вали сюда. Хьо мичара вер, до лаьмнашка хьан вини, хьайн лаьмнашка хьан ву, хьайн хилла йолу меттиге дӀаву аьлла, дац, хьайн лучше ву аьлла. А иза ма дац, суьйлешна даже цӀенош ма дина, по три дома уже сделали, по три дома, бесплатно. Ӏедал счётах. Ӏедал счёт, это Ӏедал яц, бу нахе налог шу хьагуллино, цу налогашах сам выделить, на эти цели выделить. Российский бюджет выделил деньги, дагестанский бюджет выделил деньги. По три дома построить, ма дина царна. ХӀинца ара ца бохуш, Ӏаш ма бу уьш. Иштта и палестинцаш бу, и такая же картина. Да, да, хӀинца, масалан, любой вег вуй вайн нохчий, любой вег. ХӀинца нагахь санна ахь цхьа квартира эцна, ахча а даьлла, или, не знаю, цхьа цӀа эцна. Ты его купил за свои деньги. И тебя по-любому не колышет, да, то есть тебя бы не волновало то, что там арендаторы живут, короче, дуй. Ахь эр дара, ас хӀара цӀено эцна, чуьра арадовла. Шайн баха меттиг балахь, бацахь, кху чуьра арадовла, ас ахча а даьлла, эцна ду хӀара цӀа. Любой чу арабохур бара-кх шайн цӀа нах. И ду-кх цигахь дерг, там то же самое, такая же картина. И цигахь болу палестинцаш, они до Ӏарбоша хьаяханчарна и меттигаш, цигара лахка а лаьхкина жуьгтий, царна чуховшийна, цига ховшийна ма бу уьш. Это до кхечу меттара хьабала бина чуховшийна нах ма бу уьш. В своё время ислам распространять деш хьайна, там, хьан захватить дина чуховшийна ма бу и нах, до дехьа санна хьабала бина нах ховшийна. До Дербенте муха балийна хилла, 10 тысяч хьавала вина, Сирера Ӏарбой хьабала бина чуховшийна Дербент тесна хьаяьккхина нах бен цигара зударий шайн наложница бина, бераш дохка а доьхкина, церан цӀенош чу хевшина Ӏаш ма бу цигахь болу Ӏарбой, бац? А, да, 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 до халифатский, арабский империи еачу хенахь. Да, да, да. Вот Египет хьаехна цара, у египтян они отжали Египет, и вот эти земли они отжали. ТӀаккха цаьргара османаш хьадаьккхина и латта, а османашкара англис хьадаьккхина и потом. Гренаду, Испания яц, тоже отжать ма хилий цара, получается. Да, да, да. Цигара цхьана лаьхкина уьш, получается, их выгнали оттуда, арбой. Они вернулись в своё там, получается. До сих пор они там То есть, да, да, то есть вайчарна, вайчара ошибка хӀун ду оцу тӀехь? Вайчара ошибка в том, что они не смотрят в историю, не изучают. То есть и хьалха дуьйна Ӏарбо латта ду моьтту царна. Ӏарбошна кара даале, их вообще, и латта кара далале, кхечанех латта хилла, Ӏарбойш хьадаьккхина, Ӏарбойшкара османаш хьадаьккхина, османашкара Британи, англис хьадаьккхина. Короче, то есть и латта Ӏарбойша ду моьтту. А Ӏарбой, они всего лишь как 10 тысяч арабов, которых в Дербент тогда поселили, вот эти арабы. Да, да, теперь ты понял, всё там. Теперь такое. Во, во. Дела реза хуьлда. Да, но и палестинский флаг афки тӀе статусе мичахь хиттера, за Палестину бохуш, шаьш Ӏамийна тӀе а боцуш, шайна хууш тӀе а боцуш. То есть, ну, это дело моды, короче, тахана модно ду Палестину поддерживать, дуй. Просто харцо поддерживать еш ву кхо даккха. Ну да, то есть их не колышет, и харцо яр, бакъо яр, они даже не изучают историю, цхьа хьуна один, цхьа ехке лумаш дуьйцуш долу информация, хават еш а уьш, они не изучают историю, да. Цундела цхьа поверхностно хьожа-хьожий шайна дӀакхоьссинарг, шайна кхоьссинарг хьаъуьйцу и прохават йой, короче. И модно вот так поддерживать Палестину, там, да, то есть просто и йичхьана дуй цхьа, бакъо мичахь яр, яцар, не колышет, да, вообще. Ссылка ца хаьа царна мичахь ю, вот именно. Бух мичахь бу ца хаьа царна. Вот они вот думают, что вот по телевизору там, по интернету трубят там правду, вот, а, всё, цунна тӀе а жан боху, вывод еза бохуш. Свою мозгу, иштта вывод до цара, но на самом деле иштта бух мичахь бу ца хаьа царна. Да, и истори ца хилча, кхин хӀумма ца хилча, оцахь шек вал, Путино Палестин поддержать йинчул тӀаьхьа шек вер вара со. Мне бы этого хватило, да, чтобы сомневаться, именно цо и поддержать яр. Ну, цхьана агӀо. Цхьа хьайн вывод де мегар дац, но иштта суна ца хаьа. Не, ну смотри, аса бохург, человек, который бомбил, разбомбил, убил 300 тысяч, то есть геноцид йина цо къам тӀехь, нохчийн къам тӀехь. Юха цул тӀаьхьа Сирехь йина цо геноцид совместно с Асадом. То есть оцу геноцид еш Ӏаш йолу хӀума хӀинца Украинахь ю и геноцид еш, да? То есть оцу адам, адам дац иза, шайтӀа ду. Оцу шайтӀано поддержать, цхьа дог лойш хир ву аьлла хетий хьуна и цхьа переживать деш, короче. Это же кровопийца, это вампир, кхетий хьо? То есть цо и поддержать яр шек вала хӀума ду-кх и Далла, конкретно шек вала хӀума ду-кх и. Геноцид от шайтӀа просто отличаться до, братан. Не, ну, аса-м цхьа образно бахара иштта, шайтӀа олу-кх вай цхьа боьха хӀуманах. Кхета со, кхета бохучо, кхета со. Ну, иза ду-кх бакъдерг деза. Кхин хӀун ду цигахь? Хьакхарчий ю-кх уьш. Свиньи. Вообще, до, и Хамас, Мамас, их создавать йинарг и палестинский, до, антифа, ди, там, уьш мега руководство яц, эга, да, хӀинца цигахь палестинский хьалхаваьлла вац. Мухаммад Аббас варий, мила ву церан. Они все проходили спецподготовку, учёбу проходили здесь, в Советском Союзе. В Советском, Патриса Лумумбы бохуш, университет. Цигахь учёбу проходили, потом они ГРУшные, но где-то в Крыму у них там были специальная ГРУшная база, подгорная, или мичахь цигахь хилла бара церан. Они там подрывной деятельности, стрельба, кхе-кхе, массо герз Ӏамдеш, цигахь проходили учёбу. Уьш массо а цига готовились, Андропов волу хенахь готовить беш чу кхиссам ма буй уьш. ДӀабахийтина, деша деш, дӀабахийтина. ХӀинца вай цӀера ялийна йолу, ахмашна йолу сем беш, церан тӀаьхьало ю шуна. Аса палестинский руководительш бац, церан тӀаьхьало ю шуна, 200 семей хьаялийна йолу. Не, не, политический руководство Англия Ӏаш ю цигахь миллиардер. Англия Ӏаш бац, Англия Ӏаш бац, давно хьарийцина бариш, они там Саудовская Аравия. Ю, Ясир Арафат, ю цигахь Англия дийша. Ясир Арафат там уже велла, там Ясир Арафат умер, цун йоӀ ю бац. Цун зуд жуткий яра. Шей 5 миллиардов забрала она денег. А на его счету было 5 миллиардов, шен ещё сумма хьа ца елча. Она не отдавала эти деньги, не подписывала бумаги. Мичара даьлла цунна 5 миллиардов? ХӀинца до, хӀинца вийнарг вацара, хӀинца палестинский руководитель. Цхьа вийрх до, и Иранехь. Иранский. Цунна счету, на его счету 5 миллиардов долларов. Откуда они у него? Что, он работал, что ли? Или бизнесмен он? Иштта хьадоуьйтуш долу, на благотворительность хьадоуьйтуш долу ахча лечкъадеш Ӏаш ву, тхибаллочу. Вместо того, чтобы построить больницы, школы построить, берашна, зударшна цхьа облегчить жизнь, они воруют эти деньги, а потом подземные крысиные ходы делают, и вот град тухуш шайн нах бойуш, шаьш оцу подвалаш чу дӀалоцуш. Оцу туннелаш чу дӀалоцуш, нахана тӀе йоьттуш, юьллуш. Лоьхаг, цун зуда христианка яра, а не еврейка. Да не, яра цун еврейка, яра цун еврейка, яра цун массеран а ю церан еврейка. Может, она христианство типа приняла, но еврейка. Цун бат тӀехь аш ца гина вара. Бат тӀехь аш чам ю бакъдерг дийча. Вот так, это анекдот, да? Абрам говорит, Абрам, наших бьют, дальше. Так я ж, говорит, по паспорту русский, дальше. Бьют не по паспорту, а по морде, баьхнарг дац. Аллаху акбар. Уха? Дела, так и так и цигахь, Израилехь цигахь йолу конфликт чӀогӀа выгодно ю элира кху чохь цхьанна. И для мусульман, и для христиан, и для иудеев, да, вот, именно церан лакхара берш буй, руководство там, Хамас. Те, кто управляют. Нет, я имею в виду, вот, Саудахь, например, ислам дин основательш бу. Израилехь и бу иудаизм, а христианство, оно, не знаю, Ватикан, например, да? Ну, царна выгодно ду и конфликт хилар на этом Востоке, да, Ближнем Востоке там. Потому что, да, действительно, цхьа тӀомаш хир бу, и хир ду, тӀаьхьара хан ю бохуш, да, им надо же это тоже, а как-то, не знаю. Продвигать своё, да. Этот огонь поддерживать. Да, вот поддерживать, да, этот вечный огонь, можно сказать. И поддерживать. Я еза юха, ну, вай, нах дукха бержича дика ма дац, цундела дебилов можно вот так использовать, и нах вовше байъийта дуй. И дӀадалахь кхинаг придумать дийр ду. На чём-то другом будут, короче. Чтоб нах вовше байъийта даима. Ну, вот цхьана агӀора человеческие ресурсы тоже не безграничные, понимаешь? И как бы на 80, там, максимум 90, 100 лет, короче, это как бы прогнозировать и на этом играть тоже не вариант. Ещё более, Безгранично, да. Уж баху. Бесконечно плодиться деш букуш. Дела бу, арбоем. Ну, идеологию на самом деле, если что, если так посудить, вот на сотни века или, не знаю, там, года, или как там сказать правильно. Не, ну выгодно долчу хенахь, и хӀун ю, и заморозить йо, юха размораживать йо, то есть накалять йо, дуй цхьа. Момент, ю ма ю цара, разжигать еш, юха замораживать еш. Ну, как карусель. Самое главное, куда хорошо, фонды помощи организовывать, если офшор автоводитель, допустим. Любой. Брат, хьо ву хезон? Ха, ву гӀоли? Пора действовать, хезон. Хез, хез. Цхьа ала дика ца хезар вуно. Самое выгодное, дика боху, фонды помощи организовывать, благотворительности, из офшор выводить всё. Сюда раз. Выводить всё, ба? Да, да, да. Как их руководство делает, то же самое. Ну, каким образом, извини меня, это уже. Дела, пора действовать, до того, цхьа вохуьйтуш ву цунах чохь. Не знаю, цхьа микрофон тӀе пӀелг биллина санна, цхьа наушникаш вон ю моьтту. Булат. Хезаш вуй со? Дайшан тӀаьхье. Хезаш ву. Знание висла. Хезаш ву бара сан. Вистхила бара сан, вистхуьлуш ма вац хьо. Вистхила уже. Кхин вариант яц бая. Соьга кхойкхуш варий та? Дайшан тӀаьхье хьоьга кхойкхуш вара со. ХӀун деш ву? ХӀун ву? Дера вац, хӀун деш, дика ву, хьо муха ву? Тера ву со дика ву. Палестинах лаьцна чӀогӀа хатта, Делан къинхетам бу. Палестинах лаьцна чӀогӀа дика хатта, хатта дац те? Кху чохь ша верг дӀатийна ву-кх. Сайна чӀогӀа интересно дара суна, цундела бара ас. Бух бац тера, и суна ца хаьара, вот, чтоб для себя знать. Знание, сила бохуш цхьа хӀума ду. ГӀаьскхи цхьа олуш. Ха, тӀаккха конкретно муьлха хӀуманна бух оьшу? Как это сказать? Теперь и латта дац израильский. Вот именно с чего это всё началось? Знаешь ты? Началось с того, что Междоусобица бывает и арабов, и Палестину, и этих. Междоусобицу устроили арабы. Первый. Леха, уьш бу уьш первый дӀадолийна. Англия бу, вовшах кхетта, пачхьалкхаш гонда вовшах кхеттана, царна тӀекхеттана уьш Израилан. Хьалха палестинцаш попытались, дӀадоьхкина долу латтанаш шайн ду бохуш, хьада гӀиртина. И гӀиртинчу хенахь, церан перс йолийна, перс йиллинчу хенахь, Ӏарбой гонда Ӏаш йолу пачхьалкхаша вовшах, эскар вовшах а тоьхна, напали на Израиль, получили по мозгам. Через Египет, в основном через Египет. Сирия. Это в каком веке, я не знаю, это древние, да, времена. Это, ну, 50-е годы, Израиль. 50-е годы, когда Израиль только создался, йолаелла церан конфликт. Их разделили, Англия, территорию, которая сейчас Сирия, отдельное государство, Сирия, там, Египет, ещё, да, и Иордания, это всё были колонии, как, Англии, да, это понятно, не, ну, да. Не, Англии, хьаяьккхина доцу, волчунах, Османский империя яц, и развалить йинчу хенахь, цаьргара хьаяхана. 50-е года? Ну, вот где-то до 50-х годов Англия теряю, юхаш, короче говоря, Османская это уже империя колонии. После Первой мировой. После Первой мировой войны. После Первой мировой войны. Османская империя развалилась. Там уже не было. Османская империя развалилась, Англия шен карьеру зинаш, потом разбила на участки царя пачхьалкхаш, на границе, соединён, прямые линии, там где-то границы у них. Это Англия разбила, и там делала из них государство сделала. Церан территории, юкъ из, и Палестине бохуш территории, да, Израилю территории, это было территория английской колонии. Шайн ла, да, дера дӀалахка шайн ла, сия хьалахка, ещё йиш йолуш. Цара разделить на территории, яр часть израильтянская бу, яр территории палестинцаш ю аьлла. Разделить йинчу хенахь израильтянаш шайн ахча долу нах хилар тера, они повыкупали боцуш болу мах луш, территории повыкупали у палестинцев. Хьалдолчаьргара. Я уже объяснял это. Цара хьан выкупить дина и латтанаш. Нах и ахча хьаэцна дӀабахана, вуьш дӀабахана чен буха берш, как бы арендовали эти земли хьалдолчу Ӏарбошкара. Они хотели дальше арендовать. Вокхар нет, шайн латтанаш ду аьлла, цигахь йолаелла и конфликт. Типа на этой почве, да, это всё началось? Да, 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 да. На этой почве потом вмешались туда эти арабские государства. Египет, там, Иордания, там, Сирия, там, уж они там массу вовшах, там напали там. Царна гӀо деш, Советский Союз, или Египтан самолёт, танк, оружие, уьш. Там куча оружия надавали там. ГӀо деш. Лёхуг, Лёхуг, вроде бы, ну, территория, да, маленькая. А почему там вот мировые державы там участвуют? И Америка, и Советский Союз, я не знаю. Пол земли бывает сразу. Советскому Союзу этот конфликт нужен, шаьш участвовать ца деш, цхьана хӀуманна юкъахь. Чтобы поддерживать одних, чтобы против других, мировая система улицы, или капиталисты, там, капиталисты, а с этой стороны получается, как бы, советское время, но социалистический лагерь. Простые, да, социалистический лагерь, я говорю, что Ӏарбоша, да? За Израиль впрягаться начала там Америка, швейцария, и хилар тера ши, там самая большая община там в Америке. Хьалбеш бац, Нью-Йорк цигахь. Они там, соответственно, через Конгресс проводили решение помочь для Израиля. Но Израиль, и хилла президент, женщина там, Миллери, я там, она там, они там покупали оружие, да, пока она бесплатно вообще советский счёт будущего лучше. А они покупали оружие там. договораш подписывать деш, потом выплачивать ма дини цара яхнаш. Образом это уже другой. Лёхук, хьо хеш вац хьуна? Не, всё, ваьллера со. Бехк ма билла. Я просто не слышал последние 2 минуты. Не, с Алекс сидят, там не один раз же там они нападали, несколько раз нападали они там. Израиль, да, я, конечно, волк ца лацер. Волк хира дац. Шайн отца. Будут по башке получать каждый раз. Дал кхел ваьлла царна, бай. По шапке будет получать. Да, да, будет по шапке получать, Асаич. Инша динарг аса боху. А, вистхуьлу. Лёха, там ещё один момент. Для образования, на образование Израиля Советский Союз, Сталин там пробашлял большие деньги и очень многих наших коммунистов отправил туда. Они все его кинули, короче, Сталина. Поэтому он против Израиля был. Ну, конечно, Сталин, там, Жириновский, да, ма ву цига вахийтина. Даже просто для примера боху, Жириновский, да, вац, заложников, жену его и детей оставил там, а отправили его туда, как ГРУшника туда отправили. Через Польшу отправлять, ну что здесь. Он там и умер, кхин зуда ялийна, он там жил. На два фронта. Через неделю он пошёл, сдался там местным властям, сказал, что ваийтина ву аьлла. И он получал деньги из Советского Союза, получал деньги, и получал деньги от израильского правительства. Двойной агент он был. Жирик туда ездил, на его могиле плакал, цига хьадуьйцуш дерг. Вот тварь, а. Дела, а хеш вуй со, хеш вуй? Хеш ву, да, ещё. Хеш ву. Дела, а так и тема, да, вот кӀорга изучать йича, там очень много моментов, очень много нюансов, дика хьалха дуьйна. Изучать, если вам делать нечего, можете изучать. Лучше нашу историю изучайте. Да. Вай историю изучать лучше. А её можно так проскочить, посмотреть, а вай историю изучать. Я просто вам просто разбросал, чтобы вы поняли, с палестинскими флагами бегать нечего, да? Вай вот именно. Лёха, и алгӀай чорцо, да, вот и вообще изучать оьшуш дац и междоусобица яц, Дела яц. Лучше свою изучать. Мы даже не знаем свою нормально, а мы пытаемся ихние истоки изучать, бывает. С чего всё начиналось, с чего всё образовалось и как бы. Ну, я там вкратце изучил её, вкратце изучил её, шен кечам, да, дальше изучать, ух, да, там заниматься, дословно изучать. Лучше заниматься изучением своей истории. Ну да, поверхностно, а для себя бывает и всё. Ах, тогда, если глубоко изучать, мы же до Ханаана дойдём. Евреи-то пришли в Ханаан, а там жили хурритские народы. Какие? Ну, чеченские, в общем. Земли ханаанцы, древние ханаанцы, это чеченоговорящие. Ну, чеченоговорящие, да, но они ушли оттуда. Уничтожили? Нет, да, они расселись, пропали, ушли, да. Они евреев уничтожили, захватили же. Потихоньку, как обычно они делают, приходят, через 50-70 лет уже всё уничтожают место населения. Князь, а он дона что? Они начали, хӀинца хьажа, хӀинца Россия муха ду. ГӀазкхий гуш бу шуна цхьанна? Цхьалли цхьа гӀазкхи вац, цхьалли цхьа меттахь. Жуьгти бу-кх берриге. ТӀедоккху цара иштта багӀа а багӀий. Как Хазарию они захватили, как Польшу захватили, как Россию. ТӀедоккху цара. Жуьгташ бой ахь? А? ЦӀе ца йоккхуш аьллийша царех. Да, они шайн зударий бохуьйту хьалха маре. Шайн юкъара харжа а хоржий, уггар хаза тоьлланиг, хазниг зуда йохуьйту. ТӀаккха хьаькамаш бац цаьрга. Цаьрга уже ши-кхо поколение яьлча, уже царех шайнаш хуьлу царех. И они управляют этими государствами. Шантаж, подкуп, они вообще ничем не брезгуют. Слышали про остров Эпштейна? Эпштейна остров слышал кто-нибудь? Дика кхеташ вац хьо, Маршал. Маршал, хьайн микрофон, наушник шеца нормальный. Я говорю про остров Эпштейна. Кто-нибудь слышал? Остров муха бара, название? Эпштейн, Эпштейн. Этот агент был. Двойной агент Моссада и этого. Не слышно, да? Хьо хезаш ву, я про остров не слышал, бакъдерг деза. Маршал, хезий хьуна, дистхила? Этот был остров Эпштейна называется. Остров этот, скандал был большой в Америке пару лет назад. Эпштейн был один агент, он двойной агент был и Моссада, и ЦРУ, и жуьгтий вара иза. И там остров где-то, и на этом острове эти малолетние девочки были, и он туда возил этих всех политиков американских, всех известных людей. И эти люди там с этими малолетними девочками развлекались, оказывается. И он это все на видео записывал. И у них был компромат там на всю эту верхушку правящую. Это всплыло, жертва, это как начала говорить одна девочка оттуда, смогла оттуда выбраться. Потом этот всплыло, большой скандал был, этого Эпштейна в тюрьму посадили, типа, на время расследования, там он, типа, повесился. Ну, понятно, что его убили. Список всех людей, кто там на этом острове был, ничего не опубликовали. А там, кстати, этот, из британской королевской семьи там был один, этот король, который сейчас, вот его сын, оказывается, на этот остров тоже ездил, там с малолетними детьми отдыхал. Ну, короче, принц. Они, да, принц, да, он там всплыл. Там, оказывается, вся вот эта вот англосаксонская верхушка, руководящая, на этот остров ездили. Да, имя, никого имя не успели опубликовать, но ты и другие умники знают, что это были все англосаксонские королевские семьи. Йо-бо-бо. Как не было это, Очень интересно получается, да? Они специально не публикуют этот человек, убили тоже человека. Он сам повесился, но вы знаете, что там были все вот эти англосаксонские вот эти семьи. Очень интересно. Цуьнан дика вахархьама. Ма чӀогӀа падки хила беза аша, этим вещам. Али, я просто удивляюсь этому, что они на весь остров попали все одни. Я этому сказать хотел бы, да, милуя, Маша Лац. Путин ездил к Берлускони, занимались тем же самым. Берлускони устраивал праздники, чтоб ты знал. Ну, я это к тому начал, то, что И не факт, и не факт. Я это к тому, что это есть компромат на многих руководящих. Это просто слова, маршал. Слова. Компромат. Ас аьлла кхин, Эдисон вон. Ну, почитайте, если вы мне не верите, просто компромат, аьлла. Остров Эпштейна напишите. Потом этот П. Диди был рэпер, он тем же самым занимался. Про П. Диди слышали? П. Диди рэпер. Вот. О, П. Диди. Вот. П. Диди занимался этим с известными людьми, да. Заговор. А Эпштейн занимался этими политиками. Берлускони занимался Путиным, да? Он такая же картина, там тоже была же. Не, как имея это, можно сказать, все деньги мира, да, чтобы себя на показ показывать, это вообще, считаю, уму непостижимо. Как можно быть до такой степени тупым, да, чтобы управлять там, не знаю, там, ядерными ракетами и на таких вещах попадаться. Я просто не понимаю этого. Какие-то королевские семьи, там все собираются, там. Да они могут себе все что угодно позволить, бывает. Это для простых людей это все создано. Типа они такие, а вот арабские принцы, про них вон пишут, собираются, едут в Европу, снимаются. Так, вот там же можно. Да, там пайда боцу, там вообще беспонтово. Гостиницы, к ним очередь стоит. У них же это халяльно. Арабский принц в Дубай поехал, да, взял любую маленькую девочку, халяльно. Зачем остров Эпштейна, черт побери? Да вот именно, да, у них много денег, они все что угодно себе могут позволить. Зачем это все говорить? Все думать. Конечно, они могут все что угодно, каждый день и каждые 10 минут себе позволить все, что они хотят. У них просто денег, они вот делают деньги. Так, зачем это все говорить? И, конечно, они вот, можно сказать, боги в этом мире. От них зависит наша безопасность, если так рассудить. От их пальцев зависит наша безопасность. Они там собирались, там собирались. Делдаш, нохчий дерш Дела ма дийци, хӀумаш Дела дерш ма дийци. Сан квайт байлейш Дела дерш вайл. Вы просто ничего не знаете. Вот в англоязычном интернете, в англоязычных странах все люди об этом знают и все это обсуждают. Обычные люди это все уже давно об этом говорят. Причем просто вы только знаете то, что вам переводят на русский язык. Да. А есть хоть один источник, вот, который вот, ну, со своих уст вот говорил, вот интервью ела, что я там была, да, меня там, не знаю, там, что чпокали там. Ну, зачем им это нужно? У них все есть, чтобы это на все, на камеру это все делать. А худи он, это вообще уму Они не знали, что их снимали, их туда возили на вечеринки. У них свои спецслужбы есть. Ты что, братан? Но руководители этих спецслужб компрометируют. И компромат собирали на всех руководящих людей. Какой им понт, если у них есть все деньги мира, у этих руководителей спецслужб? Ну, представь, что есть элитные вот этот люди, где собирают. Ты вот представь, например. Хорошо, ага, хорошо. Если Бортников будет собирать компромат на Путина, худиц, Маршалла, так эти люди могут, так эти люди халяльно могут собраться в Дубае и педофилить девочек, мальчиков, кого угодно халяльно. И никто их снимать не будет, ничто не будет. Там это разрешено. Зачем эти все конспирологические теории, заговоры? Я вам рассказываю, как эти спецслужбы действуют. Вы ничего не знаете. А, да, все понял. Давай, покажи нам секретные. Давай. Да, да, да. Желтую прессу почитал, там открытие открыл. Во, и дукха. Свой вывод сделал, а? Маршал, работа спецслужб заключается не в том, что они раскрывали что-то. У них прогноз на будущее, понимаешь, на 10 лет вперёд, ёнте. У них не то, что там пресечь что-то, у них прогнозы, понимаешь, на 5 или 10 лет вперёд. Это в зависимости от отдела. Ты про кого? Ты про кого сейчас говоришь? Я не пойму. Про спецслужбы я говорю. Там есть отделы. Центр Т, отдел М, отдел Э, понимаешь? Там разные отделы есть, и у них вот прогнозы. У них... Ты про российские спецслужбы или про Моссад говоришь? Про кого? Ну, я не знаю, о ком ты говоришь. Про еврейских. Я тебе говорю про Моссад и ЦРУ. Про ЦРУ ты говоришь? Хьан гергара нах бац хьан болх беш? Ну, сан деваш ву цигахь, начальник отдела. Ца боху. Познакомить, Иро, Элчан. Да, этот человек, Джеффри Эпштейн его звали, он был агентом Моссада и ЦРУ, двойной агент. Это уже всем давно. Маршал, да ладно, цхьа агентом хьо вара, цхьа нормально. Ну, если он уже двойным агентом был, уже можно знать, что он как бы 50 на 50, понимаешь, если он двойным агентом был. А Эпштейн работал на себя. Чтоб он думал и туда, чтоб он думал и сюда. Бусалба вари. Дела, цӀенна говчух тера ду. Как раз и тӀехилчарна тоьаш дара цига, ша дерг полностью комплект ю. Полный райский комплект ю-кх и, короче, исламский. Филиал рая на земле устроить. Каждый свою роль играет своему опыту. Команда артистов бу. ТӀаккха агент хилийла, хӀу хилийла, цхьа кхидоккху адам хийцаваьлла хӀума дац цигахь. Шайн операци, комбинаци создать, государственный делахь, муха делахь, иштта лелош бу. Вайна дӀагуш дерг, вайна дӀагуш ду. Оцу тӀера тоьлларг, оьшуш дерг бакъ, вай хеттарг бошех ду. Вай цхьаъ дуьйцуш хилча, иштта тӀедогӀу бух тӀе. Иза уьш ма бу шайн кабинеташ, контораш, массо разрабатывать, массо операци. ТӀаккха вай цхьамма хаттар де, оцу хаттарца цхьана минотахь решать догӀу ма дац. Общий дуьненахь долу хӀума, ойла еш комбинаци, иштта тӀехула хаа, тӀаьхьа кхуьур ду вай. Юкъара долу хӀума дийцича, вай сов долу хӀума гена долу. ХӀинца оцу Палестине жуьгтий юкъахь долу хӀума, муьлхха хӀума вай иштта дӀалаьцча дуьйцуш долу хӀума. Вай хӀун бахьана ду оцу юкъахь хила? Вай хӀун ду оцу юкъара товш дала, товш доцу, оьшуш долу доцу? Иштта даима вайца бустам беш, оцу хӀуманна тӀехь ойла йича. Цхьана меттехь вай бала болуш меттиг яц, уьш го баьккхина массо а ойла йича. Делахь хӀуъа дина, цхьана муха делахь цхьа бахьана массо а муьлхха хӀокху дуьненахь цхьа кӀорбелла меттиг елахь. Муьлхха цхьа бахьанца цхьа ямартло ду, цхьа хӀунда ду, цхьа ле вай тӀе а лаьцна хӀаллакдеш, цхьа иштта тӀелаьцна долу хӀума ду, цхьа оцу юкъахь вай нах хила безаш бу кхуьйцуш. Дуьненахь цхьана цхьа кӀорбелла меттиг елахь, нохчий бу цигахь аьлла буьйцуш хила безаш бу, доккха хӀума ду. Ӏедалахь, Цкъа ара а ваьлла нахана тӀемтӀахь цхьанхьа зулам хилийла, тӀом хӀуманах хилийла, цкъа а Ӏедалахь нохчашкахь хӀума дуьйцуш хезна ма дац. Нохчийн Ӏедал хаза даггах, хаза дула а делла, вай гуттар а тешал а тесна, дохош долу хӀума хӀун ду гуш лаьтташ ма дуй вай. Ши ваша вовшах къастовлла вай а, оццула даржадеш. Эр ду оцу хӀуманна тӀехь вай хӀума самадовлахьара вайна юкъахь. Дуккха сов тӀех. Ша вай Ӏедале доьзал яра. Аса Ӏовжош аьлча, кӀезиг цӀий Ӏенор дара, вайн тӀе долу хьоле юкъа чуьра ю бохуш хьалдаьлла долу. Эхь-тойр ду, кхин хӀума ца дийцча. Цхьа нах вовшийн юкъа чуьра ю бохуш. Оцу хӀуманна тӀехь самадовла деза. АллахӀ, Тенгали, Иисус, кхиберш, йиш-еш цхьаъш бу. Вай Ӏедале дерза деза муха далахь. Мел Ӏовжош дог далахь, мел хӀуъ далахь, вай Ӏедале ца дерзча. Дуккха а дина вай массо а агӀор, массо а агӀор. Муьлхха агӀор Ӏад каттоьхна иштта. ХӀара Ӏовлуш использовать де бара те бохуш санна. Къанвелла Закаев ву. Къанвеллачу мукъа а жин тӀаьхьакхиънигара дара цунах. И артисты, и клоунада играть йо хай ма яц. Дукха шен хууш хӀума вара, ша лелош долу хӀума ца хууш вац. Бер санна самукъадаьлла лелаш ву. Шайн къона волуш ца тоьънарг. Мечташ, мечташкахь ву.